Faafeiloai atu i le mafuta mai o le tatou atunuu i lenei foi afiafi o le Aso Lua. Ua tau galo ia te au aso o le vaiaso alii Semau. Aso Lua. Ona o lea sa tatou aso malolo ananafi. Ia, i le mafuta mai o le mamalu o si o tatou atunuu, le atoa o lea ua maua mai le tatou polokalame o le sulu aulama. Ia, malo le folau lagima, malo foi le faatoatoa i outou faiva ma galuega, tiute ma feau, ia, ua lavasi ai i lenei aso. Ioe. Faamalo le mamalu o si o tatou atunuu mai lava i mauga tetele seia oo i mauga iti. Ia, o amata mai foi i le motu tele i Salafai seia oo mai i Tumua nei, Manono ma Apolima, ia faapea le motu i Sasae. Ia, po o fea lava le tafa o le kolope e maimoa mai ai le tatou polokalame o le Sulu Aulama, e faamalo ma faaofo alofa atu. Ia, ua iu foi ma le manuia ia feau ma galuega sa feagai ai i lenei aso. Aua e pei o le tatau ona aso malolo le vaega lea sa aso maliu, o lea sa aso toe tu ananafi. Ioe. Ia lea i ai Amerika Samoa, Hawaii ia ma le Malo tele o Amerika. Ia, malo le taupati, malo le tauatai, malo le, malo le pale. Aua o upu na e fai i le aiga tautai, a, pe a ae le mafua, ia ona faapea lea o toeaiina ua maua le sisi le ata o le tautai, se ua e pale. A, ia, malo le pale, atonu sisi sau atu i lenei aso, ia lona uiga sa maua sou manuia. A, faamalo atu ai ma faamalo atu le onosai, malo le galulue, ia, i le maualuga o le tatou atunuu mai lava i mauga tetele. Paia le aufaigaluega totofi a le Atua, paia faale-Malo, paia faale-Talalelei, ia, paia faale-atunuu. Ia, o Samoa lea ua atoa, ua atoa lio le masina, mai lava i Matasaua seia paia Faletapaau. Ia, manatu o le a nuunuu atu ia le aufueta ma le aufueloloa. Ia, a o le tautua lenei a le EFKS TV, lana polokalame masani lenei o Sulu Aulama, ia, e faafeiloai atu ia te oe lena, ua e maua mai le tatou feiloaiga i lenei afiafi, e le gata i Samoa nei, ia faapea foi luga o le upega tafailagi. Ia po o se tafa lava e fia o le lalolagi o lo o e maua mai ai, ia o maua siu leo, ia, ma te ofo alofa atu i lou mafuta mai. Malo le soifua manuia, malo foi le faatoatoa i lenei aso. Ia, o pei o nei lea na aumai ai le isi foi Ioe. Folafolaga a le Malo e uiga i le suiga ua oo i ai tatou, ia, o lea e tumau ai lava le level 2, ia, a ua i ai nai ona suiga laiti. Lea sa e maimoa mai ai le atunuu i le malelega a le Afioga i le Tamaitai Palemia, le Afioga i le Sao Faapito, ia, i le tulaga ua iu i ai ia le feiloaiga ma le tonu fai a le Kapeneta e pei ona fetuunai ai muniao le tofa ma le uta, ia, e pei ona saunoa Semau, o lea ua faatumauina pea tatou i le level 2, ia po o le laasaga lona lua, ae i ai la ona suiga tetele ia ua faailoa mai. Ia, e pei la e amata faamamaluina i le aso a taeao. Aso a taeao lea e amata faamamaluina ia. E le o nei. I te foi ua e fealuai ai i le auala e leai e le o nei o taeao faatoa faamamalu ai. Le ua faa ua sa ona feoai i le taimi lenei. Ioe. Ia ae pei o le aso a taeao lea o le a amata ai le suiga fou lea e amata ona tatala mai le 6 i le taeao, ia seia faapau mai i le 8 i le afiafi. Mo pisinisi. Pisinisi. Pisinisi lava latou ia ma auaunaga ofoina atu mo le mamalu o le atunuu mai le 6 i le 8. Ia, o le tulaga lena ua i ai, ia mai le aso Gafua i le aso Toonai. O le aso Sa mai le 12 i le 8. A o le isi la teuteuga Semau na e i ai i totonu o le vala lena, e tapunia loa le 8, e na o le 2 lava itula e tuu mai e o ai i le fale. Faataitaiga pe o taua. Afai o lea e ta te i le bingo foi le isi aso o le vaiaso, aua o lea foi ua tatala ma bingo. Ae na o le 50 la tagata e mafai ona faatagaina. A faapea la lea ta te omiomi i gatai i luga o le terminal, lona uiga e uma loa le bingo i le 8, ia ta ane le 10 o ta i le fale. Tele lena taimi. Tele. Ia faapea e 2 itula e alu ai i tua. A, e itula. Ia, a ta loa la le 10, e alu atu lava i le po a taeao, i le alu atu i le aso a taeao e tau ai i le aso 3 o Me, e ta loa le 10, loka loa ma le atunuu. Seia vagana lava i latou e pei ona masani ai, o lea ua faapipiina ai ia pasi foi ia a le New York. ia ma taavale faatagaina, pau la ia o tagata e faataga i luga o le auala, faatoa toe tatala i le 6 i le taeao. Ia, ua tele na suiga ua tuuina mai e ui lava o lea e tumau tatou i le level 2, ia a ua tele lava nai na suiga ua tuu mai e pei o na ua i ai potopotoga, ia e 50 tagata e mafai ona potopoto i totonu o le fale. Ia, Ia a o fafo loa, 100. 100 loa, agai luga na fai loa lea ona potopoto. Ia, ou te iloa ua agavaa lava loto tetele. Ia, ua agavaa ia loto tetele ma. Foi le 50 tagata. Ia, la e lava e fautua mai lava e le faasaina ona feaveaia ia tamaiti Nofoaga faitele. Nofoaga faitele i le 12 lea agai i lalo. I lalo. A o le isi la itu lena o lo o fautuaina malosi lava, ia taumafai pea tauave le talifofoga. Ia. Taumafai pea e faaaoga le tatou 15, tausisi pea le va lea, Va. ina ia mautinoa o le puipuiga o lo o i ou aao, ia, mo matou nei lima. A tatou galulue faatasi i nai mea iti ia, atonu o le a tineia ma foia ai lenei faamai, faamai tau faafefe. Ah, faamai foi lea, faamai le mafaufau ka ua le se koe. Ah, ae pei o le tulaga lena e tuutuu atu pea i ou tafatafa, ia, Samoa e le atunuu pele, e le faapea ua aumai le tofa ua tatala nisi o vaega, ia ona tatou tafili saunoa lava lea. Aua e oo lava foi i le ava malosi lea ua tatala. Ia, lea ua tatala. E oo foi i taelega o lea ua tatala. Tatala foi taelega. Ia o le ava malosi, ia la ua tuu mai lava i na o pisinisi e fai laisene, e fai o latou. Na o i latou e faia laisene e faatauina. Ioe, mafai ona faatauina ia le ava malosi. Ia, e pei o nisi na o vaaiga lautele i le tatalaina lea ua saunoa i ai le Taitai o le Malo, ia, ma le faamoemoe faalautele lava. Ae lua foi la vaiaso lea ua tuu mai. Ia, lea ua tuu mai e. Pau la le isi vaega e le o tatalaina, o le feoai la lea i borders. O lo o taofia pea. Ah, le malaga mai o i latou mai fafo, ia faapea foi ia vaaoloa ma tulaga faapena, ia, a o lo o i ai pea le tofa i le tatou Malo e faatonutonu ai nisi o vaega. Ia, i lata ita vaavaai, o lea lava ua tatou amata ona tatala atu le atunuu, ia, aua o lea e molimauina, ua 6,000 ma ona tupu i latou aafia. Oh. 13 e ua maliliu. Maliliu. Ah. Ia, o le fautuaga lena o lo o ua aumai le Malo, ina ia tatou i outou soifua ma tatou feoai foi, ia, ma le puipuiga lava o le tagata lava ia. Ah. Ae faamalo atu, faamalo atu ina ia tatou paaga lea ua maua mai le tatou polokalame i lenei afiafi, ia, o le nisi o tatou ausaafi, ia po o nisi foi o le malu o le tatou atunuu ua maua mai le tatou faatalanoaga, ia, ma le sulu aulama, o lea ua vaavaai atu, ia, o lea foi ua i ai o latou alofaaga i luga o le upega tafailagi e femolitai mai o latou alofaaga, ia, aua le mamalu o si o tatou atunuu i le tuanai ai o aso malolo le seta. Ia, a o faaauau pea malologa ia Amerika Samoa ma Hawaii ma isi itu o le lalolagi. Suni Sopoaga, watching from Christchurch. Faatalofa atu i le mamalu o le lua auaunaga, malo mo le polokalame matagofie, alofa atu. Malo faafetai Suni, malo foi le mafuta mai. O Tupai Vaililigi, Tavita Sotogi Solo, talofa i le lua vaa seelua, manuia le lua polokalame, alofa atu i inei i Brisbane, Australia. Malo faafetai. Lumanai tala i le motu, malo tapu, o mai le au, le au alofa, ia, ia, alofa ia te oulua, susuga Lumanai. Ei, malo alii, uso, malo foi le mafuta mai. Faafetai. Siro Tuala, soo mai alii le au, le auvaa ai. Ah, Ei. Soifua manuia, lau susuga i le faifeau Koloseta, faapea Tapuala, malo le faamalosi i tiute ma feau o lenei foi afiafi, ua fai lava oulua ma vailaau agai gasegase o lo o fia maua se fofo. Malo mo upu timai ma upu faalaeiau, aua lava le agai i luma o le polokalame, alofa atu nai o matou aiga, tina ia Afolau ma le fanau, aiga uma i le auvaa, manuia le afiafi. Malo. Ia, malo faafetai. Faafetai Sarah. Tai tagoai, talofa, talofa, talofa lava i le lua polokalame matagofie ma le logomalie. Ia, ia aso le la i nei Ausetalia, ia, momoli atu alofaaga i si ou nuu i Piu i Falealili. Alofa atu uso, alofa atu utai, manuia galuega ma malologa o i ai. Ia, lea foi ua toe momoli mai alofaaga o Suni Sopoaga, manaia saunoaga a le Afioga i le Tamaitai Palemia mo le toe suiga o level ua i ai. Tautuana lava talifofoga, pea foi o matou i inei, atunuu i fafo. Okay. Ia. Malo. Lea foi ua maua mai e Mauola Liu. Malo lava i lou lua sa seelua Tapuala ma le Susuga Semau. Alofa atu manuia le polokalame God bless. Ia, le ata niu inu lipi. Na foi ua mafuta mai. Le tatou polokalame, malo, Spitz Lavea, soifua manuia le lua sa seelua, momoli atu alofaaga i le tuafafine ia Ropeta ma le fanau aemaise si o matou aiga i le Vi Saleimoa. Ia, faapea le uso ia Tunuaimatia Peneueta ma Aiono. E ma Aiono Sala Eulalia ma le fanau i Moamoa, alofaaga momoli atu i Aukilani nei, manuia tele le polokalame i lenei afiafi. Faafetai Spitz. Malo faafetai. Igoa lotonuu a na e vaavaai atu manuia le polokalame from System Australia i Asa Isaako. Malo lava i lua susuga alofaaga mo aiga i nei afu Savaii. Faapea foi si o matou aiga i nei Pagopago, ia feagai foi ma le tapuaiga a sa foi mo galuega o le po le Starkist e va atu i nei Pagopago, manuia le lua afiafi, faafetai Asa. Manuia foi ia galuega o le a feagai ai. Johnny Tauti, soifua manuia lau susuga Korosita ma le lau afioga Tapuala, malo le tauatai, faafetai. Tautua atunuu alofa atu i nei i Mornington Peninsula, Melbourne. God bless, faafetai. Malo faafetai. Loleta Lemi, faatalofa ma faafeiloai atu i lau susuga i le faafeagaiga, faapea foi Tapuala, se lua aulei i lenei afiafi. Matou o lo o tumau lava le vavao, faamanuia le Atua i le lua auaunaga faaauau, mafuta atu Amerika Samoa, please, ae a le ponesi e tatala pe leai? Ia, ua tatala foi. Tatala foi le ponesi, ae se i tau fix muamua ma tau po fai ponesi. Aiga Fao, malo lava Tapuala ma le Soatau, malo lava le galulue nei aso. Matagofie le polokalame taulogologo, mafuta atu i Vaisala Savaii, alofa atu. Faafetai aiga, fa atu le susuga i le Gafa ma le faletua. Faitele Robertson, faamanuia le Atua i le lua polokalame lua susuga mai Melepone i Ausetalia. Malo. Isako Lafaele, faamanuia atu i lua susuga ma le polokalame, momoli atu ou alofaga i si ou aiga i Tofito. I Magiagi please, manuia le lua vaa seelua. Faafetai Isako. Manaia, Precious Vector Levaai. Malo lava mo le lua vaa seelua, alofa atu mo le tautua atunuu mai Brisbane, alofa atu foi mo le FAST ma le Faigamalo Samoa. God bless, faafetai. Malo faafetai o Faavae Aiono, malo soifua manuia i le lua afioga, alofa atu nei ou aiga i Fasitoo-uta, manuia le lua polokalame alofaaga mai Sydney, Australia. Faafetai Aiono, ia faamalo atu foi. O nei pei lava ou te vaavaai atu o nei le fua Amerika Samoa. I le faamanatuina o 122 tausaga talu ona avea ia Amerika Samoa ma territory o le Malo tele o Amerika. Ia, e sao ua foi ai i le 1900, Ia, e manatua foi na Malo tele foi ia e tolu o le lalolagi sa i ai, o Amerika, o Peretania ma Siamani. Ia, na see mai loa lea o Siamani ia tatou, ae see Amerika Samoa ia Amerika. Amerika, Ia alu alu suia le tatou pulega mai ia Niu Sila. Ia, ae faaauau pea le faigapaaga Amerika Samoa ma ma Amerika. A o taua foi o Samoa i Sasae. Le aso la lea pei lava aua e sao i le masina lenei o Aperila, masani ona auai atu ai a tatou au faafiafia. E masani ona auai atu ai e pei o le mosooi, i taaloga voli, o taaloga kilikiti, ia ma le tele lava o faafiafiaga e masani ona auai atu ai Samoa i Sisifo i le aso fanau o Amerika Samoa. Ia, sa masani foi fai tuugavaa Amerika Samoa ma o le tele lava o faapena. Ia, faamanuia atu lo outou aso faamanatuina le Malo tele o Amerika i lana territory o Amerika Samoa. Afioga i le Kovana, ia ma le Lutena Kovana ma lua faletua, ia faapea foi lau Afioga i le Peresetene o le Maota o Senate, Fofoga Fetalai ma le Maota o Sui, le Faamasino Sili, ia ma le Ofisa o le Faamasinoga, ia tainane foi o le Afioga i le Tamaitai Faipule i totonu o le Konekelese o le Malo Tele, ia ma le mamalu i Kovana o itumalo eseese i totonu o Amerika Samoa. O Amerika Samoa e tofu lava le itumalo ma le Kovana. Ia, faapea foi la le tapuaiga a le Motusa, le Manuatele, ia faamalo atu o maota tauave fia i totonu o le Amerika Samoa. Ia, malo, malo le galulue, malo le tautua, ia malo foi le onosai. Ia, aemaise foi o so o se Amerika Samoa lava, ia o lo o i Samoa nei ma atunuu e mamao. Faamanuia atu lo latou aso faamanatuina i le aso. Ia ua fai si leva na i lalo ia Amerika Samoa i le a Ioe. I le vaavaaiga a le Malo tele o Amerika, ia tatou ia, ia o mea lava tatou te iloa tatou te manuia ai, ia tatou limalua ae matuai mau lelei. Na tonu lava. Ia, e moni lelei le filifiliga a Amerika Samoa. Aua e pei na ala ona mananao Amerika iā Samoa i Sasae, ona o le Fagaloa. Fagaloa, a. Aua i luga o mauga la i Amerika Samoa, o lo o i ai mo mea o fanafanua foi ia tetele a le Malo tele. Pei la a osofaia e le fili, lea la e alu atu le fili i le ogatotonu, ae manatua la o lea e li'o e le mauga tetele o Amerika Samoa, faigata la i le fili ona osofai Amerika Samoa. Ia e kapigi mai ngā kama ngā i luga o mauga. Ae pei o le taua foi lele o le ia Amerika Samoa, o ia Amerika o Amerika Samoa, na e leai ni ona laueleele laugatasi pei o tatou. Tele lava i atu mauga. Foi lele mo le tapenaga o le tamaoaiga. E le pei o tatou o lea e tele laufanua laugatasi e fai ai atinae ma ia ae maeu foi le alofa o le Alii e faamalo foi i le sailiga tofa Amerika Samoa ia i le Atua. Aua o Manua e le i ia Amerika i le 1900. Faatoa o Manua ia Amerika i le 1914. Ua leva ona tauanau e Amerika Manua. Ia ae fai lava fika Manua ia e pule lava Manua ia ia latou. A lau manaia. E fai e le a le umi e sau mai Tuila agai i Manua i le vaa. Ioe, e latalata ai le alu atu i Aleipata ia tatou nei i Tutuila. Nai lo le alu Tutuila i Manua. Ia, ae o le tulaga faafetai, ia, ua taoto i atutia ia tuaa. A o le isi la mea matautia alii Koseta, e le i faapea o ia Amerika uma le puleaina o Amerika Samoa. O eleele, e pule Amerika Samoa. E le au i ai le pule Amerika. Ua leva mau tausaga o taumafai Amerika e avatu eleele i lalo o le... E matua leai mai o tama o Amerika Samoa. Ia, e pei lava la na tau foi lele o le territory, ae pule lava Amerika Samoa ia. E oo foi i le faagasologa o le latou faigamalo, ia, o lo o i ai lava ia taitai e pei ona i ai Kovana ma i latou o lo o galulue, faapea foi le Failautusi ma le Failautusi o Mataupu Tau Samoa. Aua e pei o le faamasinoga lena o mea tau fanua i Amerika Samoa, e tau o le Failautusi o Mataupu Tau Samoa. Ia, a o le tulaga lena o le aso, aso lava ia i Samoa nei, ia, o lea sa aumai ai le tanoa faalele i le Malo, ia, aua suiga e pei ona maimoa mai ai lo tatou atunuu. Ia, aemaise la, ia, o le vaai ane le kama na po ua kaumoe ese le mea e mai tatou polokalame. Ae o lo o ua i luga o tatou upega tafailagi alofaaga, alofaaga o le tatou atunuu o lo o maimoa mai i lenei foi afiafi i le tatou polokalame o le sulu aulama. E i ai nai o tatou aiga lena ua maua mai le tatou polokalame fatatoo. Manuia foi le suiga o le polokalame, ma le manaia suiga o le polokalame, ia ma le fesootaiga a Samoa i tua e fa o le kelope, o lo o au atunuu ia i Brisbane, matamata atu ia Simalu. Faafetai. Ia foi mai le ua faamanuia mai le fua Amerika Samoa. Io. Fatatoo. Ia le susuga ia Harry Nuukauli, malo onosai Samoa, faafetai Tapuala and Rev, se namba na one au loa le faasalalau, ae alofa atu onosai, faamai, kikia siamu kākou. God bless fellowship atu i Sini i Australia, e le mai lava le lua tuleina o le sulu aulama. Keep it high. Faafetai i le susuga i le faifeau. Malo faafetai. Vena Tovio Mauu, malo foi le folau manuia i lau susuga Semau, foi tapuala i le soifua tului, i le alofa o le Alii i lo ulua soifua ma le ola, momoli atu alofaaga i aiga uma i Samoa faapea foi atunuu mamao, alofa tele atu lenei afiafi and God bless. Malo faafetai Vena, malo foi le mafuta mai o Sopo Seuala lea e faamanuia mai ia Samoa, ia lea mafuta mai i Sini, Australia. Stu Talauega. Faafetai. Ae foi mafuta mai. Malo Ia foi faafetai. Mafuta mai susuga Ieremia, Sotaga Ioane, malo lava i lua susuga tautua atunuu, mafuta atu nei nei afu, tina ia Mio ma le fanau, manuia lava tiute nei afiafi i lua susuga, faafetai. E, malo faafetai le mafuta mai. Toe mafuta mai foi le susuga ia Lumanai, momoli atu ou alofaaga i le Ofisa o le Pulega o Tagata Tafafao Maimoa Mai Fafo. Ia aua pei o i lea na faafiafia ai le alii lea o Lumanai. E. I le taimi foi lele e omai fafo tagata ma le Ia. Mai vaalele, ia, na ua momoli atu alofaaga i le susuga Lumanai i le Matagaluega la o Turisi, ia. Malo. Malo faafetai. Ia alofa atu le tina ia Mio ma le aiga i Neiafu e pei ona i ai le alofaaga lea e aumai e le susuga ia Lavia. Ia faatalofa atu ma ofo alofa atu ia te outou i lenei aso Lua. Ia, tagata la ua fiafia i le taimi lenei, o le au inu ava. Ah. Ī. Ia se i tatou mataitu foi po o a ni aluga o le a alu i ai po o le a toe alualu foi i luma le tele o le pisapisao ma le mea faapena. Ia, sa i E ai pau lava. lava le tulaga foi lea ia aua le abuse ina le avanoa. Oi, oi. Ah. O le mea lena e tatau ona i ai. Mea lena lea e fai atu ai e le e le te fautuaina e le avo. Le tau o lenei mea o le tau o le ava malosi. Ia, ai pe a tau pei o le ava palagi. Ia aua e pei o le ava a tuu loa i ai le upu lena malosi, ia na e faauigasese ai e le isi na pe le a inu loa le ava pe le faapea alii o na o ia ma le malosi i le lalolagi Ua atoa. manatua ai lava le lauga a le isi faifeau i le fua Amerika Samoa. I. Ah. Feau toeaina, matua le toeaina. Alu alu lava le lauga a le tama, oi ai o le faatautoga o le kovana. I. Ae mai le tala saunoaga a le tama, e lelei le mea lea o le pia. Ah, o lenei la e faalologo uma tagata e oo i le lalolagi lenei matamata po o le a le, po o le a le mau o le toeaina, a o se a foi se tala a le Tusi Paia i le mea lea o le pia. Ia aumaiga le mau o le tama. O le mea lelei e le pia, ia aua e E akia ai lou gutu. E tae ai lou maka, a. E loka ai oe, a. E ave ai oe i le falemai. O le aoga o le pia. O le tala foi lele, ese foi le aumaiga e tama matutua o le mea. A. Ia aua o le isi tagata a le tupu ai mea na, ia e le aoaina foi. Mea tonu lava lena. Aemaise lava tupulaga mi tavale. A, e le igoa tama matua ia tai tasitasi lava ma faamanogi ai. A, fai loa le tausiga i le afiafi a la ua, a o le tupulaga, Toga na e maua ai ituaiga. Tasi le fagu ae pei ua fitu vaiaso o inu. A. Maua ai ituaiga inu na e pei e inu faaleleavale. I. Pei e uma na inu ae alu toe tao atu i o au lea ona. Ia, na tonu lava. Ia na la e maua ai le mea na a le tae le gutu. Ia. Tae le E sao ai le agana tamaiti. Sau ua IV mai lue isu, IV mai maka, IV mai le... Ia, ae o le fautuaga lena. O lea tatou te i ai i le Koviti. Sefe le tamaoaiga. Sefe le tamaoaiga. Sefe le tupe. Sefe ia le malosi. Aua tatou te naunau tele foi i lena mea. Ia ae tautuana ma tatou o le saogalemu le mea taua. A tatou alofaaga i le mafuta mai o le tatou atunuu, tatou i ai i le polokalame o le Sulu Lama, ia pei o lea e matau atu, ia, o lea foi ua taunuu mai nisi o tatou paaga, ia, ma o latou alofaaga i lenei afiafi. Sopa Seuala, alofa atu i nai o matou aiga i Lalomanu Aleipata, faafetai EFKS TV, vevela le la i Nisini. I, vela i Ausetalia. Ia, malo Sopa le mafuta mai, Pine Faifale, faamanuia tele atu i lua susuga i lenei aso, Tapuala ma le susuga faifeau, ia agalelei le Atua ia te oulua ma le polokalame matagofie i lenei aso. Momoli atu ou alofaaga i si o matou aiga uma i Faleasiu ma aiga uma i nisi o nuu o Samoa. Ia. Alofa atu foi i aiga o si ou toalua i Leauvaa. God bless and stay safe. Alofa atu mai Sydney, Australia. Alofa Mea faafetai. fou Matagiā, malo le soifua manuia ia oulua susuga, alofaaga mo si ou aiga ia Vaa ma le fanau i Papa Sataua, Tifa ma Akesa ma le fanau i Vaisala, faapena foi ma Muava ma le fanau i Fagamalo, ia o lea e matamata atu i Vaitogi, Amerika Samoa. Malo le mafuta mai, Marissa Langham. Malo le tauatai i le tautua a le polokalame i lau susuga Tapuala faapea le susuga ia Semau. Alofa tele atu si ou nuu pele EFKS i Nofoalii. Tipeni maua alofa tele atu mo matou aiga uma i Samoa. Alofa atu foi mo oulua ma le polokalame matagofie manuia lenei afiafi mai ia Tipeni maua ma le team i Katikati i Niu Sila. I, malo. Ese foi alii le mea lea e mafuta mai Malo le Tipeni mafuta alii. mai. Ah. Ioe. Faaletau, tautunu afutasi. Faatalofa atu ia te oulua ma le polokalame matagofie mo le atu ou alofaaga mo oulua faapea nai ou aiga uma i Australia, New Zealand, Samoa aemaise Amerika Samoa. Manuia le vaiaso ia te outou uma lava. God bless you all. Samoa stay safe from Seattle, Washington. Malo faafetai. Amerika. Taiman o Kesene, malo le soifua manuia le lua vasa e lua. Fatu nai o matou aiga i Sapapalii, matamata atu i Aukilani. Malo faafetai. mafuta mai Leata Inulipi, faamalo atu i lau susuga i le faafeagaiga faapea foi lau tofa Tapuala, fesili atu faamolemole po o le a se tala mai po ua tala le malaga atu i Samoa e asi si o tatou atunuu ma aiga uma. Manuia le polokalame matagofie lenei afiafi, alofa atu, God bless. Malo faafetai. Ia, e leai, ua ou leai atu e le o i ai se tulaga faapena i le faaaliga e pei ona aumai e le tatou Malo, ia, e le o i ai se tulaga a mea o le a tatala ia femalagaaiga. O le tasi lena itu o lo o liolio i ai le Malo, ia, ina ne i meaane ua toe omai ai foi ma nisi e, ua tele, ae atonu o le a i ai lava se taimi. Seiloga ua aumai se taimi aua o le seiloga lea lea na fesili mai paga lea ona o le tulaga lena la ua i ai ia Australia ma Niu Sila ua femalagaai lava e alu atu lava le tagata ia lona aiga ma ia ae le o i ai se tulaga faapena i si o tatou atunuu. Atonu o lo o i ai se taimi o le talalata mai, ia, o lo o faapea mai le a tatou vaavaai ai ma outou matau i suiga lea ua i ai. Pei na tatou amata mai luga lea lava ua seesee malie mai, ia lea lava ua tatou agai atu lava ina tatala uma le tele o tapu o le tatou atunuu. Lona uiga, ia, mau le tovae ma tatou onosaia, ia ma tatou nofo tatalo, ia, aua e le faigofie foi. E le faigofie le tiute tauave o lo o tauave e le Malo, aua e faai foi o le faamalia o le isi vaega, ia, ae o le faamalia foi o le isi vaega. Afai foi la e faamalia le isi itu, ia e faitio foi le isi itu. Ia afai foi la e faitio le isi itu, ia ua le iloa la pe o le a le mea o le a fai i le isi itu. Ae pei o le tulaga lena, ia tatou felagolagomai lava, ae atonu e i ai se taimi Leata, ia, atonu o lo o i ai se taimi o muamua, le iloa pe tatala ae oo loa i le tatou fua. Ua Aperila lenei, o Me, Iuni ia, Iuni loa le faamanatuina o le 60 tausaga. Ia, o le tatou atunuu. E oo atu i ai ua amata ona faifaimalie mea a le faamai. Ae o le tulaga lena o lenei afiafi, ia, o le agaga faafetai ma le agaga faamalo i le mafuta mai o lo tatou atunuu. Tuu mai lava i luga tatou alofaaga Joe faamolemole lava e vaavaai atu i le agai mai pea o le tatou atunuu, ia latou alofaaga femolitai mai i lenei afiafi. A o tatou i ai i le polokalama o le sulu aulama. Tautua lava lenei faaauau o le EFKS TV, ia, aua le mamalu o Samoa. Ia, lumanai, a. Malo ka mo lumanai e lii, a. Le faamalo mai Tapu, e malo foi, ia, alofa atu Rev, mo se a Tapu. Ia, faafetai lumanai. Ua mafuta mai foi ia Fatatoo, a. Ua pasi le seta ae ua mautu le au faatuatua i le laasaga fou e tauave ai pea le koluse o le laau lea Samoa toaga e fai le tui puipui faasaosili o tatou tatali le pulepule tutu o Malo Komunisi ona tupu ai se taua lona tolu o le lalolagi. Ia o lena ua faamanatu mai e Fatatoo. E Aiga Tavita, faafetai lava mo le polokalame matagofie lenei aso. Alofa atu i lua susuga, alofa atu i le tatou faigamalo, alofa atu foi i nai ou aiga uma i Luatuanuu ma si o tatou atunuu pele. God bless. Malo faafetai. Faafetai. Kiri Sam, malo le galue tapu ma lou soatau. Ia, o le aso malolo i nei le fua Amerika Samoa, malo manuia le aso. Ia, manuia sao ala o nei le fua Amerika Samoa. Saia Lupe Matasila, malo i lua susuga mo le polokalame tapu ma semau, faamanuia le Atua le uma le fiafia e faalogologo i lua siufofoga malie, tumau pea le malosi, saolele lava lua susuga. God bless. Savelio, Savelio, talofa i lau susuga Semau faapea foi Tapuala, malo le tautua, faafetai le tautua le EFKS TV. Ua au atu le auaunaga i nai aiga aua le momoli atu o alofaaga, ia o matou ia e tama ia e faalogologo atu. Si o matou tama ia Faalogo Igaga Ioane Letogo. Ia. Ia, manuia le auaunaga, faafetai. Faalogo Uigaga. Taase Tolevaa, ia le muli mai ona faamanuiaga. Pakisi Tausaga mafuta atu i Hawaii. Malo lava le soifua ia oulua. Momoli atu alofaaga i nai ou aiga i Fagasa Amerika Samoa, faapea si au fanau i Hawaii nei, alofa atu foi mo oulua. Manuia le afiafi, faafetai. God bless you too. Ia. Faafetai tele. Le Atainulipi lea ua faafetai mai ua manino foi lana fesili. Malo lava le galue lua vaaselua, faalogologo atu lava i nei Wellington. Fale Esene lena foi e soifua manuia i lua susuga. Manuia le polokalame lenei afiafi, tatala foi le tatou lotu i le Aso Sa. Alofa atu. Nai Schuster na Tapuala ma le Susuga i le Faifeau, malo tautua, faafetai i le EFKS TV. vaavaai atu i si o tatou atunuu ma le lalelei o oulua. Alofa atu. Faafetai Malo Naito. faafetai. 4 minute lea ua tea nei le afa le 4. A o lea foi ua tapena mai le uso ia Joe mo le faafiafiaga ia e vasai ai foe o le tatou polokalama ia a o tatou i ai i le polokalama o le sulu aulama. Ia ae se i taumafai mai ia le Vaivela, tulou le faafofoga mai, se i fai le mataupu lea i le koko lenei. O le koko lenei o le o le koko lea e tau o le papas koko. Ah. Koko lenei o lea e tapena e le susuga i le toeaina penisione ia Popo Sua. Sua, ah. Lea la e i ai lona faamoemoe e auina atu i maketi ia ma alu fafo. A lea la se i tapena mai le vaivele, se i tatofo la i le tama lea e pei o le kofi. E le taupalua foi lele le faapuna ma a. Pau lava le mea ia aumai le ipu vaivela, saveu ai loa la ia lea. Ia, o ia lena. A o le koko, o le koko Samoa. O le koko Samoa. Samoa. A lea la vae foi le tatou faafiafiaga, ae se i tapena le alii lea, ia, aua le toe foi mai o le tatou polokalama i lenei afiafi. Susu mai le maimoa, faafiafiaga o le po. taimi na ou taalo ai i le laulaau lea Falani. Na matou taalo ma le lupe siliva. Ae matou le suega siamupini, le suega lena o le ipu ma le kalikali. Oo loa i le kamisaga ua toe lava o le lupe siliva ma O sua siamupini? Mai le laulaau Falani ma matou. Sua siamupini. Malie lena taalo. Taalo ma mua le makamaka o le lalolagi. Ae aga mafai ona omai fafo o lea e makamaka uma ai. Tusa e e ta ia lupe siliva e 120 ai. Kuli loa e matou. E o le fiafia la e o atuga. E matou liho au ala kamua. O kamua. Ae ta loa ma le matou. Ke loa le mea, ke pe solo vi. Pe pe le koliga o le vi le alu a le matou au. Nga maua ai e 100. Sa maua ai e 100. Ae ku au le masaga. Sole. Kafe. Ku au le masaga. E a makaulia la. E kusa koe koe a le masaga e koe 20 ai. Koe 20 ai. A ua kusa lau maua le 100. Sole. Ke vaai le faigaluega, ke vaai ua paki pa o apa ke vai koe koe a a lolo mai ia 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 ulu vai kaimi o kuai ulu i ngā malae. O mo ki au malo le au mau mau ki au la ko malo. O le masaga le ko. Ala ke pungou. 20 ai. Ma le A mo le si mo le faasili o le mea mulimuli. Ioi, ioi, io, o, o. Sole. Ofi mai lo ma. Au ke alu au le fiafia. Na au fasi pake. La o kele ka se pake le pio pake ia e mai. O. Faapea le pake. Sole. Ah, le fasi. Ko masala pake ia fo. Ke masala pake. Ke kai pea lo kule. Pea lo kule. O fai su su mi lo kule. Se vai ka. Oi. Fai su. La alo. La la aku lo. O, fale ango. E vai pala mai kaka. Va ula mai kaka le pake. Sole le fasi la au le mea. Ko ke ula ri. La ko me la ko me fai. O ko ele au. Ko ele. La fo wa fo ko au e va pela o se me le le mau ki ngole le ke la mo e. Ko tara fo e lo ke le ai si kaka fo e fa pe o la o e finge ke ai fa mai. O la le mea la mafai 20 ai. La la aku. Nga nga ula aku au ai o le whakeanga. O le mo. Chum. Whakeanga le kero fufulu o ko. Ko ki whai mai le le o le ale masau o le. Ale masau o le. E la mongi ala ko. Wa mongi ala. E vai o mo ke anga le au. E pu pu o ka. E yo. Te vai pe pe pi o le ale e mo le maka. Tau ka ko alu o le malae mili lau pake o mafaufau i ai lutu. A ko le wa wa a mili. O le au ai o le au a makua au. Ke a mai lo ma tau ke mu. Ole ke lo ka pau le mea o fia kikilo le paunga ma le saosao a pe fa pe. E se sau lo e sau lo pake koe ki koe ke a koe ke aku le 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 kamera i oku. Tole. Ma kau kia. Sau. Fikanga loa faapea, oh, pau lava le mea lea ke pole o. Ia, ua pau lava le mea lea ua misi o kau. Ke a koro, ke a misi. Mea la lea ua mai kau, paunga. Ah. Paunga. Sa. Koe ke a mai afa. Ah, pe e e le luma pake, ai pe e kongi si ma mai a. O le ke ana sa mo koe sa fue lungu. Ma pero, oh. Koe lua, koe misi fo. Koe ka, koe misi. Ioe. Ke ke pei o la e fale maliu le. Ioe. Mo le ai ma se se. Ioe, leai ma se isi. Ai ke faalogo atu le faiga. Hu, Hawaii. Ua, lupe siliva ma le. Ke loa. Lele mai loa. Ku te gau, ku te gau a oloiga lei a le mea la e pau ai. E gau mai loa le kia. Ke fai. E asuga loa. O asuga. Ia vai i faapea mai foi Ke fai aku la le alo le polo. Oh, sorry. Ai faapea faasasa i kupe faasasa i pe fa. Sao. Nga nga ua suga o ke faaiva. Mea ka faaiva felafua. Nga nga ua suga e luga alu loa ma le mea ma ka le polo e faapea. Alu ai lava, alu ai lava, alu ai lava, ngai ua nga faapea. Ioe. O makuaʻi mafuli fana ko mea o pe ia ngau. Ua O la o koe sasau. Alu ai lava, alu ai. Ke roa, ua iloa le iloa ki ma se polo. Au au A le kuli ai. sau o le guu. Au kuli ai. A le kuli. Sorry. Sau o le guu kau fai Ua tau fai pugipugi a koa. Oi. Tagata lea ua ke, e oo i takamatamata ua tau fai sau mai totonu foi lele, tilotilo po o fea mea lea alu ai po. E ofo foi. Alo ai lava, tuli ai, sau, tuli ai, valaau mai le matua, faamalosi, faamalosi. Ero ai, 10 loa ai. Tole mai, kusa e 9 ai. Kusa, o ke fikaga na tau loa le le 9. Ai, lea ua sau le polo, lea ua sau. Ku nga kala pe e sau pe se mapu, o le sau lalo a. Te vai, kusa e 10 loa ai. Ai, pakakū ma le mea a. Sole. Ia, o kau kū loa. Ko le e vakunga. Ai, fa mai ka ka, tele la alu lalo le polo. Sole. Alu lalo le polo. Kuli ma le se, fa malosi ma, kuli ma le 10. Oi. Uma le 10, oi. Uma. Kusa nganga. Fa fela le polo le le mau lalo. Io le se fa kula ka. A le sau ka ka masua, ua vala. Masua, masua. O ka fai eli lunga. A. Ioe, ka fai eli i luga le, le, leai ma se, ua leai mea kua le, valaau atu le, le kapiteni a, a le ka fai eli i luga le polo, luga le polo mau, eli mau, le, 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 nga fiki fale, e fiki a loa le polo i luga, a ua kuku ma kuku loa ma le afo, ma lau tama lea, a o le ai faasili lena. Soli. Wa, wa, 11 ai. 11 ai, 10 o sau i luga, 11 na, ai mai foga le pola, o le polo. Le, le polo lea na fai, pa'e, pa'e mai ma loki a. Ko ai le aisa. Oh. Sole. Ai lo pe galu New Zealand le polo. Galu New Zealand le polo. E ko ai le aisa. Pa o ia le polo, ia le polo ngala ko alu New Zealand, ko ta, ko ta. Ia le makau. Ah, wa tam piki. E ke ro e fai. Malo la ko gaua. Malo, fai pu fa penge ma ko, mo ka ko. Sole. Fai pu, ku ta fai pu ma ko ma ko, mo ka ko, ma le povi mo ka ka yo. Ia, ua faafofoga le tatou atunuu i nisi o nai ata pupuu e, a, ia e vasai ai foi le afiafi, ia ma tapena ai la le atunuu, ia aua ia taligasua o le po, a, o atu alii o gausa ve'u alii lau koko alii, a. Manaia o le fai ma faafetai. Le ua maimoa mai le tatou atunuu i le le koko malu lea sa talatalanoa atu ai. O le igoa sao lava o le mea alii Semau o le Papa's Instant Koko. A. O lona uiga o le koko e le toe tau tele se galuega e fai ai. Se galuega e fai ai. Pe a le faiga o le kofi. A. Sali ai totonu o le a. Sali ai totonu o le iputi la e pei ona maimoa mai ai le tatou atunuu. A. Ia, ona saveu loa laia lea, matua manaia. A. O le uiga o lau faamatalaga foi lea, pei o lea e maimoa mai ai le tatou atunuu i le, i le tapenaga lea o le, o le koko lea. Ia, e ese foi. A. O le uiga o lau faamatalaga, koko malu lea tatou te faataua mai i le au faatau koko, e mau le koko e aumai e manaia. A, e mau le koko e aumai, o le, ua matua pologa foi a lele. Mau foi le koko e aumai, e lelei. A o le koko la lea, le fagu lea pei ona ta talanoa i le afiafi lea foi ua faatino ai le type Leai lava ma se mea te masalosalo ai. A. Tua e se manaia le fai ma Ioe, kofo foi lea aua e manatua foi le faamanatuina oi le tapenaga. Ia lea, lea ua maimoa mai le tatou atunuu. A, Papa's Instant Coco Samoa. O le koko lea ua matua malu lelei pei o le sikolate. O le manaia o le molimau atonu o le a maimoa ai le atunuu i le polokalame o le aua le niu malili. A. Ae manaia la le tala saunoaga a le toeaina penisione, e tusa foi lava pe ai ai fua tausami fua, ah, faatau mai le fagu lea. Se tamai lau fagu lea a Rev. Manaia le. E ia lea o le askulimi foi lea. Ah. Ae aua lea ua fai type i le afiafi i le maimoa mai le atunuu. O le matua manaia. Ae o le a maimoa ai le tatou atunuu i le polokalame o le Auala i Niu Malili. Po o le a tonu lava le afuaga na ala ai ona manatu tama e faamaite le polokalame lea. Ia aua e, ia pei la o le uiga o lau faamatalaga, o le koko foi lea koko malu, a, ia lea ua ta atu nei i le fale ma le koko malu. Ua matua oso lava le augata ia toe tafu le tipoti, a, ma toe fai le paluga, a. Aua e lua lava mea, a le palu atu e totoo, e palu atu e vaia, a. A o le polokalame la lea ma le koko lea a papa, ha, e leai lava sou masalosalo. Fai ai i le ipu, aua silasila atu la i ai. Fai ai le ipuki. E pule foi ae pe ave le susu. Ave le susu. Ua. Vai le manaia. Ia ua e te loga la maua se atoaga pe i le polokalame lea o le aua le niu malili pe a Aua le niu malili. Ha. Pe a talanoa ma le a te vaai atu ai aua e ia ua i ai le isi aikia fou lena lea ua fai e tatou o le avatu lava o le o le koko malu lava tuu loa i totonu o le tipoti ia na tunu lava le i'a e matua eseese lava le E tele lava le masalosalo o lena mea. A o lea la ua silasila mai le atunuu i le tapenaga lea, pei foi la o lea na ta taumafai atu e fai i lenei afiafi, o le matua manaia. Ha, fai foi o la e maimoa mai lo tatou atunuu aemaise, ia, e aoga mo taligamalo. Le mea foi la lea ua taunuu tagata, ua tuai le migoi mai a le augasese, ia, na o le faatonu, palaka mai le tipoti. Ha, tufa lea o le fagu lea i Malo faaaloalogia. Ia o le manaia aua o lea fai mai foi fai foi na e taumafa i le i le uiga tai pei o le mea foi le Nutella foi lea e maua i atunuu e tama suamalie foi. Tala o le tapuni e te nofonofo lava i faletalipasi ma. Ia a o le a o le koko lava ia ia e tofo i ai ia e maua ai le le gagu o le tamaiti o le matou nuu a a o sau le ad foi age a Amerika Samoa i le mo le lauti foi le English breakfast foi age ia na ona tofu lava le tama o le o le upu la fai mai ooh delicious so le ae fai lava e tama mai ooh Jesus. Ua e silasila atu la i ai i le faiga o le koko la. E le pei la o le koko malu foi lea e patupatua ma toe tele le, a o le koko lea ua matua usi lelei. Ua e vaai i lena vaeatu le faafofoga mai a le atunuu sali mai pe o le pe o le sukalati. Ia, na o le tama penisone lena ma le faletua, ia, aemaise nisi o le aiga, ia, o lo o tapena. A o le isi la mea manaia lea, o le a pe ave ai le susu. Fai foi na fai faasukulimi. Sukulimi. Ah, vai. Ah, milk shake le mea. Ah. Oi. Thick shake. Oh, le coco shake le mea. Ua. Vai, vai la i ai le manaia. E. Ia o ia lena. So le o cookies ma mea o muffins. Ia. E matua tele a mea mafai ona fai ai. Ah. O lau lava na filifiliga ia e pei ona maimoa mai le ta. O le isi la lea ia sponsor o le tatou polokalame le Nusi Lou Lea ua agai mai le tama malolo, susuga i le toeaina penisione ia Poposua, ia ma lana tamai lea pisinisi, ia e tautua ma lagolago ai le atinae a le Ekalesia, le EFKS TV, ia e pei ona i ai lenei afiafi. Ia faafetai foi mo le fagu lea. Faafetai tele le Sample ua aumai e. Susuga i le tama penisione. Ae aumai la se i alu atu i le Aso Tofi. Ei. Ia na sau lea ma sau ato koko. Ia, E le, manaia. le o le fagu koko. Le foi se aoaoga ua aumai foi e lenei tama penisione ua malolo ma mapu mai le galuega. Ia, a le sau lava e le o malolo e. Faaauau pea lana Faaauau pea auaunaga. auaunaga. Le gata i le aiga, Io. ia e faapea foi lona fia lagolago mai lava i atinae a le Ekalesia e pei ona i ai lenei afiafi. Maimoa mai le tatou atunuu, ia, nai a tatou paaga, o lea ua tuu mai a latou alofaaga i luga o le tatou polokalame i lenei afiafi, nisi o nai o tatou aiga, ia, o nai o tatou uo ma aumeamamae mamae, o mafuta mai le afiafi lenei i le tatou polokalame. Soifua tiga, malo le soifua manuia i lua susuga mo le polokalame, alofaaga e avatu nei i Hawaii. Faafetai. Malo faafetai. O Henry Kovati, talofa i le lua vaaseelua, ma atagofie le polokalame, o momoli atu alofaaga mo nai ou aiga i Samoa nei, Ei. ma so o se tafa o le kelope, mafuta atu i nei Fuailalo, Savaii, Palauli, number one. Alofa atu. Malo faafetai Henry. Sophie Andrew, talofa i le usuga Tapuala ma Semau, malo le tautua atunuu ma atagofie le auaunaga, faafetai le EFKS TV mo le polokalame, alofa atu i ou aiga i Savaii ma Upolu, alofa atu i le tatou atunuu, alofa atu foi i lua susuga o lea ou te nofonofo atu nei i Sini, Sini. Faafetai. Malo Sophie, Naito Schuster, alofa atu i le susuga Toeaina Malolo, Manumalo, Poposua, ma le faletua ia Penese Sua, manaia ae courier mai tatou koko. Hey. Manaia. Ia, Sophie Andrew na fai mai, malo Telo, se kele faafiafiaga talofa e pe ana le maliu se tama o Sumeo. Sumeo, Ah. ia la e i le faafiafiaga lea sa atu, a Faarosa Muliau Masalii, talofa i nai tama fai mea malie, matamata atu i Brookfield, Melbourne. Malo faafetai. Malo faafetai. Faaletau Tautuna Fatasi. Matagofie le faafiafiaga Tapuala, faafetai mo le faamanatu mai o nai ata ia ua tau galo atu. Ah, malo foi le tautua atunuu. Sekiseki lava le polokalame, faamanuia pea le Atua ia te oulua, faafetai. Ia, o Fatatoo, tama ia o le pele o le aka. Ia, o le aualii o Pili ma le vaega. Ah. Makulata Alai lea foi ua maua mai le tatou polokalame i lenei afiafi. Ia, soifua manuia lua alofa atu i nai o matou aiga uma o lo o i atunuu mamao faapea Samoa nei. O lo o maua mai lenei polokalame alofaaga e momoli atu Tina ia Vasa ma le aiga Atoe Levi Saleimoa. Vale foi lua susuga Manuteleina i lenei afiafi. Alofa atu mo oulua ma nai oulua aiga, faafetai. Alo faafetai Faafetai Makulata. Pato ma Leaga, ia ma le fanau, aemaise tina matua ia Vasa. Ia o lau pepa filoi, se o le kalapelo ia o le aualii ia, ua le tau sao po o le a le, po o le O le poka le, o le, le, sao le po o ata le le a le polo, faamatala e i, pili. i laualii e faamatala e laualii, i. Alo faafetai. Sophie Andrew, Ia. lea foi ua toe mafuta mai. Pei lava le polo lena lea sa faasese mai ai le pioga, a, e le toe uma le pelo o Pili. Faafetai lava i lua susuga ua toe aumai ai itu le tatou atunuu mo le ata nei. Manuia le auaunaga alofa atu mo oulua, faafetai. Ia, o nai tona e fai mai o tama na milkshake. Ah. Samoa lena. Samoa Ei. lena. Ia. Sa Ua e lelei silasila atu le ia faiga o le asukulimi lana fai ai? I. Sali a le asukulimi i totonu o le blender, ah. Alu i ai ma le fagukoko lea. I. Ua uma upu. Ah. Manaia. Ia. Ese le faigofie. Ah. O le o le tulaga lena o lo o i ai le tatou polokalame lenei afiafi. Lea ua toe 4 minute ta lea o le itula e 5. E i ai le mataupu lea sa ou faitau ai nei i le report a le Talamua. Ah. Se tasi foi o newspaper i totonu o le tatou atunuu. O se tamaitai e, o le former police, ah, totonu o le Malo o Niu Sila. O le suafa, tulou foi le faaaoga o le suafa o le tamaitai o Helen Metuli Sagaga. Ua leva ona faaaoga e le tagata le, le ata o Helen. Ia, e sue ai ana mea. Fai mai le faamatalaga la i luga, o lea ua fai la lana tagi e faasaga i ai. Ah. O le taua foi lea ua ta talanoa ai Semau. Atonu foi o la e faafofoga nisi o le tatou atunuu o lea e aafia ai. E faapea le faamatalaga e faaaoga e le tagata, o le fafine, faaaoga e le tagata lea ia le, le ata o Helen ma lona suafa, ae fai ana faatauaiga faapisinisi. Pe foi lea e tuu mai luga le ata, ia ona faailoa atu lea po o ai lava o la e maua le ie toga faatau. Ah. Tusi mai lea o tagata, a la ua tali atu e aumai le tupe, deposit mai le tupe, fiu tagata e faatali. Lea la ua faila le, le complaint a lenei tamaitai i le Matagaluega o Leoleo a Samoa. Oh. Ioe. Oi nei Ai sa fai muamua i Niu Sila e fai atu e e leai se tulafono foi la Niu Sila i mea faapea. Lea la ua sau sao ai nei. Ia, ou te matuai ou maofa i le tagata lea e faia lenei mea. Le faaaoga o le ata o lenei foi tuafafine po o lenei tamaitai. Ia, atonu foi o lena e te faafofoga mai afai o e aafia ai, le uiga o le faamatalaga. E i ai le tagata na e faatau ietoga i faaaoga ai le ata o lenei tamaitai. Ia, tai fia afe tupe na maua ai e le maula lea. E taunuu lava upu a toeaiina ma le aumatutua, e sola lava le amio leaga e tuloina. Lea lava la e ua maua foi, ia, o la ua i ai faamaumauga a lea tamaitai ia Helen e tuuina atu i le faamasinoga e faatatau i le o lo o faia le soligatulafono lenei. Ia, ia mataala ai foi le tatou atunuu. E le gata i Samoa nei, aemaise lava outou i atunuu mamao o lo o fiafia pea i luga o le upega tafailagi ma le Facebook. Ia, i le mea la lea o le tuu atu o oloa faatau e pei la o ietoga ma mea faapena, ia ma le tala e e le deposit le teugatupe ae ia aua lava ne i e seetia ai. Ia. Fai lava le mea mautinoa. Ua tatau ona iloa e le tatou atunuu, ua tele lava ia le vaega lea e tau faavalea po o scams foi i luga o le upega tafailagi. A alu atu loa se mea e involve ai le mea lea o le tupe, ia, e faaeteete. Ioe. Aua lava ne i e seetia ai i ituaiga mea faapena. Ia pei la o le vaega lea ua aumai e lea foi tamaitai, ia, faaeteete lava i ai si o tatou atunuu. A o le tulaga lena mo le silafia, e faamalulu atu foi ia ona o le faaaogaina o le suafa o le tamaitai nei, ona o le faamaninoga, aemaise ia silafia ai e le atunuu ma le lalolagi le suafa o lea e faaaogasese atu e nisi. Ia, ae pei lava o le mea lea e fai e le isi auvaega foi e omai mo mea o fake page. Ioe. Ah. Ia ona omai loa lea fai le lalafo upu mataga ma aumai ai igoa o latou matua e lafo i tagata. Ah. Ae pei o le tulaga lena i le maimoa mai o le tatou atunuu. Ae o lea foi ua i luga o le upega tafailagi ia tatou paaga ma o latou alofaaga e pei ona i ai i lenei afiafi le tatou lava o le Sulu Lama. Faamalo atu ai le mafuta mai, faafetai foi mo tatou alofaaga, o lea lava e matau atu, ia, o lo o mafuta mai lava le toatele. E pei ona i ai alofaaga i lenei afiafi. Tofa tau o le vao afiafi Alai, Soifua manuia lua susuga Tapuala ma Semau. Mo le atu alofaaga mo si ou tina Peleni ia Vasalai ma le tatou aiga uma i Samoa. Alofa ma oulua ma le auaunaga mafuta atu nei Sini, manuia feau ma galuega, faafetai. Ia, lea foi mafuta mai le susuga ia Iosefa Rimoni, momoli mai ona alofaaga i le tatou polokalame i lenei afiafi. Ia, o Iosefa Leiataua, ia Tapuala, malo le tautua ma le susuga i le faifeau, alofa atu. Faafetai. Ia, mafuta mai foi le susuga ia Pasi Makoko Toma, talofa lava lau afioga. Ia, faatele mai ni a tatou poka ma tufa mai le tatou fagukoko. Ah. Ia, alofa atu ma oulua, malo le tautua atunuu. Malo, ia lava ua mafuta mai ia Jack the Man. Ai Tagutu, lea mai very nice. Ia very, very, very nice mai le koko lea, instant. Io. Ah. Petelo Sanele, malo le tautua EFKS TV, lau susuga ma le polokalame alofaaga mo aiga uma i Samoa ma Samoa atoa. God bless Samoa, fast government, manuia Samoa. Malo faafetai Petelo, ia lea foi mafuta mai ia malu o aiga, ah. Makelani i le tatou polokalame, mafuta mai ia Sophie, Penny Kokovili, Atapuala, sa lelei kama ngā kai vave, ua malo ti ai le aiga, pei ia o le Nutella, na ia matou, ia, te e tofo i ai ona e silafia foi lea. Ma la e vaega gaolo foi le mai Stay Safe Samoa. Jack the Man, mai Tagutu, malo le onosai i lua susuga Tapuala, ma le susuga i le faifeau. Ia, malo foi le Faafetai. mafuta mai Jack the Man, malo i feau ma galuega sa feagai i lenei aso. Tasi minute lea ua tea nei le itula e 5. Ia, a o maimoa lo tatou atunuu i le tulaga e pei ona i ai le tatou polokalame i lenei afiafi. Ia, faifai lemu lou afiafi. Lea la ua ou tofu atu nei i le koko. Ah. Kama le koko ma le alaisa faapopo. Ia. Le fefe le aso lua. Matua alaisa faapopo la ma le kama lea. Ia. Ia pei alii o le sukalati foi lea, ah. Ua i ai le keke sukalati foi ange le kama lea e ke a e se i gua la le kofi. Ah. Melt loa la ma le sukalati faapena uma la le mea lena. Ave la i tonu le alaisa faapopo e inu atu ma le tama lea e faagutu. Pei a lea ua e taumafa i se alaisa faapopo ae inu koko. Faalogo atu e te lagona lelei peepee. O le a fesili le isi kakapo e faafefea oso mai le mea lea? Po o fea e oso mai ai le koko lea? Ah, o le koko lea, o le koko Samoa. O le koko Samoa. Samoa. Ah, o manatua ai le tala a le isi aualii na sa mai e avatu foi ia nai o tatou uso foi lea tua fafine, ah, ma le feau e matua ika ai le isi fafine na le latou. O na ai e so se taimi o le aoga a le faifeau, e leai ma se fesili e sa i faiga a le fafine. E alu atu lava le fesili sau le tali, mea tau Tusi Paia, a. Sue lava e le faifeau se mea na te mauaga ai le fafine. Ma e alu atu loa le taavale faifeau, maua atu le fafine la e tu i le auala. Pea le faifeau, a, maua la i i oe. Lea la ua le maua i o le falesa i le mea tumutumu, ae la na mauaga la i lana fesili i i, faapea la, tago e piki, a. Piki loa le faifeau, o loa. E alu lava le taavale fatu loa ma le faifeau i le fafine. Na e te malamalama i le tala a le Tusi Paia. Leai se fesili e pau. A. O ai na faia ai le Atua? Oi mua ai lava na tataga muamua fai le Atua. Tali mai le fafine, o Atamu. Ia, ma le faifeau, o, a la e sao lava la e te iloa. A o ai la le tata lona lua? E tala le fafine, o Eva. Sa le au tali mai loa ma le tala le faifeau. A o fea la mea oso mai ai lou fafine? Ae tali loa ma le fafine, ae faafefea le gata? Faafefea le vave le mafaufau. Sau le fesili alu atu le tali, sau le fesili alu atu le tali. Ia, na ona vave lava o le mafaufau, a o tali sao manino o latou. O le, o le faamatalaga, lenei afiafi, ke ua e faapea po o fea le mea o sau mai le koko. O le koko Samoa mo ia. Aua lau maimoaga lenei afiafi. O le a vae foi le tatou polokalama, nai faafiafiaga ia o le sulaulama, a o tatou i ai i lenei afiafi o le aso Lua. Ia, lea ua tatou i ai. Ae na ona toe faamanatu atu, o le vavao, o ia tatalaga o le tele o. Ua falala, lenei lava ua ou sau. 11 minute lea ua tea nei le 5, o nai faafiafiaga tuai a nai autalavou. Ah, taimi o la e faatoa aeae mai foi lenei tagata ia o Pili. Ia, i le faiva o le faafiafia, e pei ona feaveai foi autalavou. E faafofoga i le lau asinasina Tofa Taavamali Petelo Napo. E taua ai o le auala lea sa sue ai tupe o galuega tetele i totonu o le tatou atunuu i aso ia. O mea o koneseti, o latou galuega faafai-falefalaitu, sa maua ai seleni e atinae ai le tele o galuega. Ia, o mea ua o mea ia e afai e ave se faafiafiaga a se nuu foi nei, ona omai lea avatu ia vaega lea, latou malaga lea. Latou te malaga ina ia malie ma... Ia, e pei o le tulaga lena lea sa faasoa ai, a o le manaia la ia o le faasoa a Taavamali anapo, ia na faafiafiaga i aso ia, e na te le, tulou lava le faafofoga mai, na te le aivaleina le maau e maua, aemaise lava fesilafaiga ma nuu. Afai e maua atu se faamanuiaga e, ia, e alu atu lava ave i le nuu. O le totogi o lana galuega, foi lea pusa apa po o a ni mea e maua. O i ina na faamanuia mai ai le nuu. Ia ma aumai ai le to ai lona inati ma faapea mai le igaga to na aumai e le nuu, ia tatala e le Atua lou fofoga ma lau taleni. Ia lea na matua lauiloa ai lenei tamalii. La la e faaauau le vaiaso fou le faatalanoaga a le Tofa Taavao Malii. Le aso lua, oi le aso Gafua foi o le vaiaso fou. Lea foi la e maimoa i ai i le isi faaopoopoga o lana polokalame. Seia oo mai lava ina avea ma foi lea ua 78 tausaga o lona soifua. Ah. Ia, ae o lena e taoto atu ai lava i le tulaga foi lele i le mamalu o le tatou atunuu le i le maimoa mai i lenei afiafi i le soifua galulue o nei foi tamalii. Ah. O le uiga o le faamatalaga e taua tele foi i le i le atunuu ia, i le tulaga e pei ona i ai le soifua galulue, ia o a ia tulaga e maua i lou i lau galuega ma mea faapena, ia aua lava ne i galo le tapuaiga. Ah, pei foi la ona ona i ai lenei foi tamalii, ia, aemaise o faamanuiaga a le Alii o lea ua ua maua ia te ia i lenei taimi. 78 tausaga o lona soifua. Ma e ule alofa o le Alii. Ah. Ule alofa o le Alii, ule foi tamalii o le tatou atunuu. Ia, ma lana taleni foi na amata mai lava o talavou. Ah. Ioe. A o le mea pito sili lena ona manaia o lana faasoa. Ia, manaia le faasoa lea na te le aivaleina atu le mamalu o le tatou atunuu. Ia, le alofa tulai o tagata e aumai ia te ia, e tatau lava ona alu atu ona faasoa lea. Ia, e mautinoa lava o la na le gata ina faasoa le nuu, ia ae faapea foi ia auauna a le Atua o lo o i totonu o. Ioe. Aua o i i le alalafaga lea o Faleapuna e. Ia, sa i ai. E susu mai ai le susuga ia, ia manaia tele. Ia, lea lava ua oo lava ina ua matua le soifua o le susuga ia Petelo. Ia, avatu foi le lona suafa, ia, a o lea lava e faaauau lava lana taleni. O le isi itu e fia faamanino i le faafofoga mau a le atunuu, aemaise lava ia le O lea la a toe foi lava galuega a le Malo i taimi masani. Ia. Ah, manatua foi mai le 9 i le taeao i le 5 i le afiafi. Ia, o lona uiga e amata taeao e toe foi lava galuega i le taimi masani. Masani. Ah, ia aua le silafia ma le ne i te i ua level 2 ia ma faamanatu ai lava nisi. A la e tumau i le. Ioe, o le a alualu ai lava faapea. Ah. Au i ai nai suiga na e tuu mai ia tatou. Ia, ua amata i le 9 e uma po o le afa le 4. Ioe. Ah. Ia, aua o le taimi lea e tatala mai ai o le 6 i le taeao, ia agai i le 8 i le 8 i le po. Ia tele foi la, ia, a gata le 8, ia ae tuu atu le taimi e te susu ai. Tau 10 ua tuu atu, ia, ua i le fale uma tagata uma. Ah. Ia, i luga o le upega tafailagi, e tatou paaga o lo o maimoa mai, aemaise nisi o nai o tatou aiga o tuu mai o latou alofaaga, ia, ma latou faamanuiaga, aemaise foi o lo latou tapuaiga, ia, aua le tatou polokalame i lenei afiafi. Marissa, ah. Marissa Langham, malo tapuala le sua, ua malie ai le faafofoga i le aumoemoa i le polokalame, manaia export mai loa le koko a le toeaina malolo. Ia, o lena. Ah. Ia. E nei tatou alofaaga na i luga atu. E tele nei tatou faaga na i luga atu. O le paleo faafetai mo faafiafiaga o lenei afiafi. Alofa tele atu mo ulua. Na foi e malu aiga Makelani, Manu Muipu, o latou uma lena o lea na aumai a latou alofaaga i le tatou polokalame. Ia faapea foi Tuloma Komisi Aumua, ia o lo o maemo mai i lenei afiafi i le tautua a le EFKS TV. Ia, a o tatou i ai i le sulu aulama, ia, i lenei foi afiafi le afiafi o le Aso Lua, ia, le aso ua tatala ai nisi o vavao, ia faapea foi ia le, ia lea foi ua mafuta mai le susuga ia Ala Laban, a. Soifua manuia i lua susuga, malo le onosai mo le atu alofaaga i si o matou, si tatou au taitoafitu. Faapea ma le coaching squad, alofa atu le tapuaiga a si o tatou atunuu, aemaise si o matou aiga i Matautu-tai, Aleipata ma Magiagi, ia alofa tele atu lo lua sa seelua, Lord bless, faafetai. Malo faafetai. Pule soisoi na foi malo le soifua manuia. Malo faafetai. Ia, ona ia tatou paaga lea o lea ua maua mai a tatou faasalalauga i lenei afiafi. Faamalo atu ai lo outou lavapapale ma le onosai, ia aemaise o alofaaga femolitai mai i luga o le tatou alata, ia, i lenei foi afiafi. Ia, faamalo i le galuega a le Matagaluega o le Soifua Maloloina. Ah. Faamalo le galuega faifaipea a le Matagaluega o le Soifua Maloloina. Ia, lea foi ua te loga se Matagaluega lea, lea ua ala ona aumai suiga, ah, pei o le latou fautua lea ua ala ona aumai nai suiga laiti ia aua le agai i luma le Matagaluega o le Soifua Maloloina. Faamalo foi i le Matagaluega a Leoleo, nai Matagaluega ia, ia Matagaluega a le NEOC, ia o latou faia pea le puipuiga, ia aua le agai i luma o si o tatou atunuu. Ia atonu foi o le pe faaauau pea ia ia poloka ia nai leoleo ia fai. Ou te iloa e gata nanei. Ia. Vagana foi la ia po ia e faaauau ai i le 12. Le tatala puni 10. Lona uiga e se taimi faapena o le a toe faaauau ai ona i ai leoleo i le auala. Agai foi lea i lalo i le 10 agai i le 6 i le taeao. Ae o lea e molimauina Semau, o lea e alolofa lo tatou atunuu i le auaunaga lea e faatino. O lo o molimauina pea le alofa tulai o le tatou atunuu e ala i lo outou maau ma lo outou sosia o lo o faasoa i le aufaigaluega e le gata i malu o le Malo faapea foi tausisoifua. Ia, malo faafetai mo le auaunaga taua. Faapai atu ai foi le agaga faafetai, ia, i lo outou agalelei ma lo outou lavapapale, ia, a o tatou i ai i lenei taimi o le vavao, o lo o faaalia ai lo outou lima foai, ia, aemaise o lo outou tautua atunuu, ia, ia i latou o lo o vae ma lima ma muaau, ia, aua le puipuiga o Samoa, ia, mai lenei foi faamai. Ia, faamalo atu foi ia i latou o lo o faanofoesea, e le gata ia i latou ua aafia i le Koviti, ia, e faapea foi i latou malaga mai i atunuu e mamao, ia, o lena o lo o i ai nofoaga, ia, e tausia ma faanofoesea ai, ia, faamalo atu le lavapapale. Ah. Ia, e faamanatu pea i le mamalu o si o tatou atunuu ia le na ua faasolo i tua ia le Matagaluega e ia aua le faaauauina o tui. A, pe a faapea na faafaigata ona oo mai i nofoaga ia sa fai ai tui, ia na ua oo atu i tua i alaalafaga faaaoga ai foi o tatou auaunaga na. Taua tele le faamanatu lea, pei ona faailoa atu e le Matagaluega o le Soifua Maloloina, o lea ua tala le tuaa o le tatou tui i tua, ia, agalelei le Atua e i lou finagalo, ia, aemaise lava i latou e le i faia lava se tui. Manaia le avanoa lea, ia, susu ane ma tala ane aao i faleaoga e pei ona faatulaga atu, ia, ae sili lava o lo o maua pea le avanoa i le tatou falemai, ia, ma falemai faaitumalo ma nofoaga e pei ona taualaga ai le Matagaluega, ia, aua lou tui. E le o se talaole, ma e le o se tala faafagogo foi, ia le tulaga e pei ona faamanatu atu pea, a, ia te oe, ia, ma i tatou uma, le puipuiga o lo o i ai si o tatou atunuu. Ae o lo o vaaia pea ia le tulaga o alofaaga, alofaaga femolitai mai e le mamalu o lo tatou atunuu, nei a tatou paaga, o lea e tuu mai o latou alofaaga i le tatou polokalame o lenei afiafi. Faamalo atu ai ia Tepola Nuu, malo lava le soifua manuia i lua susuga, manuia le polokalame. Momoli atu alofaaga i si ou tina ia Meleane Afasene Sa Tuimalufilufi, aemaise lua susuga ma le tatou polokalame. Faafetai. Malo faafetai, ia o tau Seaman. Ia, e mai manaia tele le polokalame o le sulu aulama i lenei afiafi, faamanuia le Atua ia te oulua. Malo faafetai, faafetai mo faamanuiaga. Manu mo ipu lena e tuuina mai le fesili po ua fia ea se tatou recover cases. Ia o lenei lava e le i toe aumaia se ripoti pe toe toafia i latou ua toe faafoisia le malosi. Ia, o Iosefa o le ataua na e pei o la e fesili mai Tapuala, e malo le koko pe a umi na tuu, faamolemole, Seki, God bless. Leai, tama lea e pei lava ona taumafai faamalamalama atu, e avatu o la e matua tusi ia. Ah. Ia, ae talitonu lava i ai pe afai e taunuu atu, pe afai foi e auina atu i fafo. A o lea ua ma molimauina lea foi ua silasila i ai le Susuga i le Feau, ia o le tulaga lena, o lo o i ai le tatou oloa lea, ia ma o lea foi ua agai mai e lagolago le tatou polokalama lelei o le sulu aulama. A o le a vae foi si le tatou faafiafiaga, tapena mai le uso ia Joe, ia ma le tatou polokalama o le sulu aulama, ia o le toe foi mai lea faaauau le tatou alofaaga femolitai i luga o le tautua lenei a le EFKS TV. Usi mai e le maimoa. Mamafa. A faatonu le itula e 5, a o maimoa lo tatou atunuu i le faafiafiaga ia mai tama ma teine o le penisina, leaga faiaoga, ia ma le ausiva lena, ia e le galo le sao taua faamalo atu ai. Pau na o le isi vaega o lea e faailoa mai e le faasalaga, e tapunia pea aoga. Ia, o lea e tapunia pea ia. E le ae aoga mo le isi 2 vaiaso lea ua tuu atu i ai le tapu a lo tatou Malo. Ia, malo lava le onosai, malo foi le lavapapale i susuga i puleaoga ma faiaoga, ia aemaise nai fanau. E fanau, o lea e faaaoga lava ia auala na ua aumai i luga o upega tafailagi, ia e fai ai ia aoga a nai fanau matutua. Ia. Ia aua o lena foi e faamamafa mai lava ia le vaega lea 12 agai i lalo, ia e faasa ona feoai, feoai i nofoaga faitele. Ia, e pei o le tulaga lena e faamalo atu ai foi i aoga a le Ekalesia, susuga i le Faatonu, aemaise foi o le Komiti o Aoga a le Ekalesia, le Afioga i le Taitaifono, ia, ma le latou foi Komiti. Ia, aua tasi lea vaega o lea foi e, ia, e mataitu lava tulaga o suiga o lo o i ai, ia, ma le faagasologa o polokalame, ia, aua le manuia o nai fanau, aua o lea o le a afa le tausaga. Io. O le a afa le tausaga, ia, o lenei lava e faapenei nai fanau, ia, e tele lava foi le fesiligia o le latou tulaga foi lea i le upgrade ina o latou tapenaga ma meaaoga, ia, aua o lea ua tele lenei taimi ua aafia. Ia, aua e fai lau tala Semau, e lelei lava ia i latou o la e i ai TV, ia, o nai fanau o lea e i ai le Facebook. Ia, a o nai fanau la lea e leai se TV, leai se Facebook, ia, e le iloa pe faapefea ona fai. Ae pei o le tulaga lena e faamalo atu ai, ia, i le onosai foi o matua, ia, a o le itu taua, o le maua lava o le fesootaiga. Ioe. Faafesootai lava aoga, aemaise faiaoga, ia, pe a i ai se faafitauli o tulai mai. Ae aua te nofoai. Le mea foi lea ua ae le taimi ua avatu meaaoga a le fanau, ia ae sau ai ma le faaupuga lena. Fai le faiaoga, ua leai se meaaoga e faia, e leai se TV e fai ai au meaaoga. Ia, a lea ua tele lenei taimi tatou te, a, ia ae tautuana i, ia oe foi le tuaoi, fesoasoani ane. Fesoasoani. A. Ia, aua o le tulaga lava lena o lea ua i ai lenei vaitau. Ia, o le tatou fesoasoani le isi i le isi. Ioe. Ia faamalo foi i nai puleaoga ia ma susuga foi i faiaoga aua e le o nofo ai. Ia. O lea lava e tapenapena ia auala ia ma meaaoga foi a nai fanau ia aua lenei vaitau faigata ua tatou i ai. Aemaise lava la aiga foi lea e felatai. E. Ia pe taitoatolu nai tamaiti la i ai. Ia ae tasi le aiga e i ai le TV. TV. Ia, manaia e tatala le avanoa i nai, nai na foi la tamaiti. A. E omai ai i totonu e silasila ma vaavaai i le faatinoga o latou meaaoga. Ia uma, ia na alu foi lea o le tamaitiiti ia e ai i le latou aiga. Aua o le tasi lena mea ou te iloa la e taupopole ai. E faai foi le omai fai meaaoga ae toe alu atu ai foi ma le meaai. Ae alolofa ane, alolofa ane i fanau a le atunuu, ia ona o lea ua tele lava le faaletonu pe a fua i ai i le, ia ae leai se tatou mea e mafai ona fai. E ao lava ona ave le lagolago i fuafuaga uma i le ma le isi, ia ona o i latou lea e faaeteete gata. Ioe. Ah. Ia, aemaise lava ia le, le tausaga lea le... Leai ni tui. Leai ni tui. A o le tausaga mua lena ua laulavale lea nei. Tausaga lea le i faia ni tui. Ah. Ia, e pei o le vaega lena lea e leai ma se isi ua aafia i le faamai. Ah. Ioe, e pei o le o le fofo sili lena i le faamai lea ou te iloa nei, ia o le lou olo e te galue. Io. Aua e te le nofonofo foi ae faalogo atu ua e mai ona e taotooto lea. Ia. E ata tele le faamai i tama faamai i tagata faapena. Ae pei la mo tamaiti aua e alu atu le atoa i sau i sau i a. E fiu e taofiofi. Ia aua e fai le, e sao ai le saunoaga Semau, pe a fua i totonu o tatou aiga. O Samoa, ia, e le mafai ona o ese tamaiti mai grandparents. Ah, ia po o matua foi. Ia e manatua o latou ia o lea e aafia. E o lava la i ai fanau. E po o le a foi le faanofoesea, e te i lava le tagata la e nofoesea i le tofu atu le tamaitiiti i le po. Ah. Ia, ae o le tulaga lena e faafetai ai foi i le alofa o le Atua, malutia pea le soifua o nai fanau, ia a o tatou i ai i lenei foi vaitau o le soifuaga ma puipuiga e pei ona i ai ia le, ia le faamai o, o lo o tatou mafuta i lenei foi taimi. Taia tatou paaga, i latou o lo o femolitai mai alofaaga, ia aemaise nisi o lo o maimoaina le tatou polokalame o le Sulu Laulama, ia e i ai nai tatou alofaaga lena o lo o luga mai ia Muni, Mugi, a, Lotoa Lio Levave. Soifua manuia alofa atu, ia faapea foi aiga i Samoa ma Niu Sila mai Vailuutai. Faatalofa atu Vailuutai, malo le soifua manuia. Malia Niko, ia na foi momoli mai ona alofaaga. Ia o Pama Token Solomona lea o ia, Susuga Laupama. Ia, manuia le polokalame Tapuala ma Rev. Malo le onosai. Ia. Malo, faafetai i lau susuga i le Feau. Agalelei foi le Atua i le feagai ai ma le galuega ma le feau. Queen na nai ofisa lena foi e aumai faamanuiaga. Ah, ma tootoo o le Valena lena e Tuala Iosefa. Ia, o lo o aumai foi ana faamanuiaga i lenei afiafi. Ia, a o tatou i ai i le polokalama o le Sulu Aulama, le tautua faaauau a le EFKS TV. Ia, o le aso lua ia pei o lea na avatu le tatou tuualalo. Ah, se faaopoopo lava ia ma le Koko Samoa. Ia, ona uma foi lea upu o le aso lua ia. Ah. Ia, e pei ona fai atu, ia, manaia lava tama faigofie lava na e. Lenei vaitau a lea ua te iloa, na ona mamafa le taeao. Io. Ia alu atu ia ma le aoauli ia, ia, o le a uma toaitoa lelei. Ia le afiafi loa, faamama. Tulaga lena. Ia, aemaise la pe a faapea e, o lena e te vaavaai atu, ia, aua o le aso a taeao, lea la tau fai io uma loa la. Ah, vagana tamaiti. Na ua tatala faasolo atu, ia a tuu ai ua tatala faasolo atu. Io. Lea foi ua faataga ia pasese a pasi. Io. Ia, o le felauaiga i le motu tele i Salafai. Pau lava le tulaga la e faamanatu mai, ia o le puipuiga lava o le 2 mita ma le talifofoga. Ia, a o le tulaga lena, ia o lea ua lona uiga, taeao. Ia, manaia pe a faapea la e te vaai atu lava oe i le kuka e le o migoi lava le aukegi ia e faigaluega. A, ia na o le o a taeao, fai na o le tausiga a le toeaina ma le loomatua, ia fai loa ma lau faasiliga, faatoa tatou feiloai uma i le afiafi. Me e fuafua lava le migoi i le. Ioe. I le faapea e vaai atu o la e nofonofo mai ia na e minoi, a le minoi foi, aua foi e te minoi oe. Ae ou te iloa o le a toatele la o ta galuega. Ia. Aua o lea ua tatala uma le tele o galuega aua sa i ai galuega sa faaeteete. Ia, ae o le tulaga lena, a o lo o faamalosia lava foi le tui puipui ma le talifofoga i le tele o galuega. E i ai se tasi o auaunaga lena sa faamanatu mai e le saunoaga a le Palemia, e taua lava le faaaoga o le 25 ia ma le talifofoga. Aemaise lava la le falemai, aemaise lava la le falemai. Falemai lava ia e le mafai ona e toe uia pe a leai se tui puipui, pe a leai lau pepa tui ia ma lou talifofoga. Ia, e tulaga lena. O le isi lea itu e toe faamanatu atu o le taimi lea e agai ai matua e fai tui o nai fanau. O lo o matauina ma le ripotia mai, e i ai lava matua o lo o faatamala i le fai o talifofoga a nai fanau. A, le mask lea. Ia, afai o lo o i ai le manatu foi lele e tele tele, e mafai ona e tago faalaitiiti. A, ae o le itu taua, ia fai le mask a lou alo. Ia, ou te lagona foi o nisi foi o le aufaigaluega lena ua leva ona toe fia foi i latou galuega aua la e latou te iloa e le o se mea faigofie le mea lea o le nofo i le fale. E le o se mea faigofie. Ne i te i ua faapea ai o le nofo i le fale la ala na o le nofonofo, leai. O le fai atu lea feau, fai atu lea feau, ia ae pei o le feau pito sili lava lea i so o se aiga lava, o le mea lea o le gasesega o le taumafataga. Ae pei la e tautala tuu mai le gasesega i le mea lea o le vaai o tamaiti. Aua, aua foi e lelei le kuka e savali atu i i, savali atu i i, ia, tofo atu. E pule lava le kuka ia po o le a le, pe tofo i le sipuni lapoa, ia po o le a le faiga. A o le mea la lea o le vaaiga o tamaiti, oh, e e atu i i, tau valaau atu i i. Ia le mea la lea o le fia taoto i lalo e fai se malologa, pasi atu le tamaitiiti. E le mafai ona taoto i lalo pe a faapea o la e feala tamaiti. Ia, aemaise lava nai aiga lea e latalata i le alatele. Ioe, ia ma aiga ia tuulalata i autafa o vaitafe. Vaitafe. Aua o lona uiga o le taimi lava e moe ai, ia, o le taimi foi lena e tafe ai aua o la ua alu i le vai. Aua a tupu se faalavelave i tamaiti, ia e tuuai uma ai le tagata. E tuuai ai le te nofo i le fale. Ia, ae o le tulaga faamanatu lena, ia, mo le tatou atunuu. Nai a tatou alofaaga a o le i taliu atu mo tatou tapenaga faaleagaga o lenei afiafi, e nai a tatou alofaaga lea o lo o i luga o le upega tafailagi, ia, o nai a tatou paaga, ia, o lo o maimoaina lenei tautua. Susuga ia Puafata, faamanuia atu lava faamolemole. Le aso fanau a si ou tuagane ia Faavae Tiuna Fata Faavae o Afega. Ua atoa lona 50 tausaga o lona soifua, viia le Alii, na tausaga tele ua e maua bro. Alofaaga faamanuiaga avatu ia Sister Pua Fata ma le fanau i Osi ma Niu Sila, na i alofa atu foi, faafetai lava. Ia, from Otara i Niu Sila. Ah, Malo. Malo faafetai, manuia foi le aso soifua. Mai Malili Kolose, soifua manuia i lua susuga. Manaia le polokalame faaeteete mai le Koviti. Ah. E, faafetai Malili. Petelo o le Sanele, tusa e fale, fale aoga, fale aiga, fale sa, malo le faasoa. God bless Samoa. Malili Kolose, ah. Ia, Malili Kolose ngai fa number one mai. Tala Peili, Tootoo Vaolena Tuiai Iosefa, Tala Peili, Iosef, Ioasa Isako, na e eva mai Pagopago. Pagopago. Ah. E. Malo, malo. Io le eva mai ua iu. O nei le aso fanau o Tuila. Ah. Ioe, Yeah. le aso malolo. Na uiga le aso malolo, ia Mary Kei Teo, manaia le polokalame, le afiafi momoli atu alofaaga, e matou aiga uma lava i Samoa. Ei. Ia. Malo faafetai. Momoli ou alofaaga. Manatu o lea ua tapena mai ia tapenaga faaleagaga a le tupulaga talavou. Ia, aemaise viiga o le Atua, ia, ma le faamoemoe i le itula e 6. Ia, aua le tatou tapuaiga afiafi, tatou te sulaina ai le alofa o le Atua ma faamanuina Lona Suafa, malutia le soifua ma lo tatou ola, ia, a o tatou i ai i lenei faamai matautia. Ia, tatou te maofa, tatou te ofo, ia, le Atua faafetai i Lona agalelei, ia, ae sili lava le faamalo i le tapuaiga a le aufaigaluega, Taitai o Ekalesia Kerisiano, ia, ma le lavaloa o le aufaigaluega galulue, ia, ona o talosaga molia. Ia, o le tatou tapuaiga i lenei afiafi o le a taitaiina ai tatou e le susuga i le faafeagaiga ia Eroni Berenice Stanley, ia, ma le EFKS i Malie. Ia, toe foi mai le tatou kalama pe a maea le tatou tapuaiga afiafi i le itula e usi mai e le maimoa sao tupulaga talavou. Thank you. Ai mea na pe tuu atu i faiaoga e fesoasoani ane e faasolo atu i o e mai le isi atu i faiaoga. Avela, ua foi faiaoga i fa mea na e o e faasolo mai mea la i isi mea. Ua foi lava tamaiti ngai kufa atu lava. Malo, faafetai. Hallelujah. Faatalofa atu Samoa i lau faasausauga i lenei itula o le afiafi, ae o le a tatou tapuai i le Atua. Aua ne i ia te i matou le Alii e, aua ne i ia te i matou, a ia tuuina atu le viiga i lou Suafa, ona o lou alofa ma lou faamaoni. Se i o tatou tatalo mo le Agaga Paia, tatou ifo ma tatalo i le Atua. Le Alii e lo matou Atua, le Tupu faavavau, e paia, e mamalu, e silisili ese lava lau afio. Ua mapu mai foi lou atunuu nei mai feau ma galuega o le aso. E sii atu le taulaga o le viiga ma le faafetai i lau afio, ona o lou alofa ma lou agalelei tele iā Samoa. Ae paga lava lea le Alii e, matou te lagonaina pea lo matou vaivai, o le matitiva ma le lē atoatoa faaleagaga i ou luma. E ala lea o lo matou mua'i valaau i lau afio lo matou Atua, seia auina maia lou lava Agaga Paia, papatisoina ma tautoaluaina i lo matou vaivai, ina ia tonu lava ma mamalu le tapuaiga, faia i le ava ma le migao tele e tatau ai, ma iu atu ai mea uma i le faasilisiliina o lou lava viiga e faavavau. O la matou tatalo lea, e ala atu le Suafa o Iesu Keriso lo matou Alii ma le Faaola. Amene. O le faitauina o le Tusi Paia. Tusi filifilia mo lenei afiafi, maua mai lea mai le feagaiga tuai. Nofoaiga a tupu e lua, a o lona mataupu e fitu, o le fuaiupu e 12, seia faagata mai le fuaiupu e 14. Nofoaiga a tupu e lua, a o lona mataupu e fitu, o le a ou faitauina le fuaiupu e 12, seia faagata mai le fuaiupu e 14. Faafofoga ia, o Afioga Paia a lo tatou Atua. Ona faaali mai lea o le alii iā Solomona i le po, ua faapea mai iā te ia, Ua ou faalogo i lau tatalo, ma ua ou filifilia lenei mea mo a'u e fai ma fale e fai ai taulaga. Afai ou te pupuni le lagi ma ua le ua ai, Afai foi ou te fai atu i se a Kerise e faaumatia le fanua, afai foi ou te tuuina atu le faamai i lou nuu, afai e faamaulalo lou nuu e ua taua i lou igoa, ma latou tatalo ma sailiili ia te au, ma liliu ese i o latou ala leaga, ona ou faalogo ai lea mai le lagi, ma faamagaloina ia latou agasala, ma faaolaina lo latou nuu. Ia faamanuia tele mai le Atua e ala le tatou faitau ma faalogologo i ana Afioga Paia, ma ia tumau pea ia te Ia Lona lava viiga, nei ma aso uma e oo i le faavavau, faavavau lava. Amene. O le lauga i le Suafa mamalu o le Atua le Tama, le Alo, ma le Agaga Paia. Amene. Maua le matua le lauga mai le tusi sa faitauina mai le feagaiga tuai, Nofoaiga a Tupu e lua, lona mataupu e fitu, a o le fuaiupu e 12 e faagata mai le fuaiupu e 14. A ua ou fia faaaogaina le fuaiupu e 14 e fai ma matua, ma ou te toe faitauina. Afai e faamaulalo lo'u nuu e, ua taua i lo'u igoa, ma latou tatalo ma sailiili ia te au, ma liliu ese i o latou ala leaga, ona ou faalogo ai lea mai le lagi, ma faamagalo ia latou agasala, ma faaolaina i lo latou nuu. O le manatu autu e auau i ai mafaufauga faaleagaga mo lenei afiafi e faapea, E mafai ona faasaoina lo tatou atunuu. E mafai ona faasaoina lo tatou atunuu. our nation can be saved. Fa mai upu tautaua a se tasi o Palemia iloga o le Malo Peretania, Winston Churchill, Those who fail to learn from history are doomed to repeat again. Those who fail to learn from history are doomed to repeat again. Ma e mafai ona ou taumafai e faa-Samoaina e faapea, E toe tutupu foi faaletonu pe a le aoaoina mai mea na tutupu muamua. E toe mafatia foi, e toe afaina foi pe a le aoaoina lelei mai faaletonu na tulai mai i taimi ua tuanai. A le faaeteete la ma mataala, e toe tutupu foi puapuagā ma faigata na ui mai ai. E peiseai o le faataua ia aoaoina i mea na tutupu muamua, aua le ave mamaina, a ia sui, faasao ma toe faasagatonu, ave le faamuamua i le mea e tatau ona faamuamua. Ma e manatu e tai foliga e faapea se lagona ma se feau taumolimoli o lo o atagia mai i fuaiupu sa faitauina. Ona o se nuu lava ina a femoumouai i lo latou tala faasolopito, i le ola agasala ma le fulitua pea i le Atua. Le ala lea o le tutupu pea o faigata ma puapuaga i le nuu o le Atua. A o Solomona, ua faafofogaina e le Atua lana tatalo, ma ua filifilia foi e le Atua le fale na faia e Solomona e fai ma fale e tau ai lona suafa, e fio ai lona mamalu, ma fai ai taulaga ia te ia. Peitai ua silafia lava e le Atua le ola le faamaoni, le ola femoumouai o lona nuu, ma ua ia faamanatu iā Solomona, A le suia ma salamo le nuu, o le a i ai mala ma puapuagā e oo mai. O le a leai se timu, o le a faaumatia le fanua, ma o le a oo mai foi faamai. Peitai, e ui i mala ma puapuagā ua folafolaina e le Atua, ae maua pea le avanoa. Maua pea le avanoa e faasaoina ai ma laveaina ai. Fetalai le Atua i upu ua fai ma matua. Afai e faamaulalo loʻu nuu e, ua taua ai loʻu igoa, ma o latou tatalo ma sailiili mai ia te au, ma liliu ese i o latou ala leaga, ona ou faalogo ai lea mai le lagi, ma faamagalo ia latou agasala, ma faaolaina i lo latou nuu. Ma eu le alofa faapalepale o le Atua i Lona nuu. E ui lava ina agasala pea ma fulitua pea ia te Ia, ae tuu avanoa lava. Tiga lava ona taumamao ma faalogotatā, le usiusitai, ae tuu avanoa lava le Atua. O le faamoemoe, ina ia lagona le salamo, fulitua i le leaga, ma toe foi i le Atua. E fā ni mea taua o lo o taua e fia faamamafaina. Muamua, faamaulalo. Ia lagona le loto maulalo. Le nuu uma, ia faamaualalo o latou loto. Lagona lo latou faatauvaa ma le lē tusa ai i luma o le Atua. Lona lua, ia tatalo. Taua le tatalo ma mafuta i le Atua i taimi uma ma aso uma. Ia fai ma masani le mafuta i le Atua e ala i le tatalo. Lona tolu, saili i le Atua. Saili i le Atua mo lana faasinomaga, faasigomana tonu a le Atua. Ma le lona fa, liliu ese, salamo ma liliu ese mai le leaga. Liliu ese mai le faia o le agasala, ona mautinoa lea o le faafofogaina mai e le Atua mai le lagi o a latou tatalo ma faamagalo i a latou agasala ma faaola i le nuu atoa. Fai mai le manatu autū o lenei afiafi, e mafai ona faasaoina lo tatou atunuu. E mafai ona faasaoina lo tatou atunuu. Ioe Samoa e! O lea ua tatou i ai tonu lava i taimi faigata, ona o faamai ogaoga ua oo mai i si o tatou atunuu. A o le feau faamanatu taua lea ma le aoga mo i tatou uma, e mafai e le Atua ona laveaina ma faasaoina si o tatou atunuu mai nei faigata. O mala faalenatura ma faamai pepesi ogaoga e pei ona aafia ai ma maumau ai le tele o le soifua ma le ola o nai o tatou tagata. E mafaia e le Atua pe afai e faamaulalo o tatou loto, lagona lo tatou faatauvaa i ona luma, salamo ma liliu ese mai o tatou ala leaga, ma le faia o le agasala, ma ia tatalo ma le faamaoni e le aunoa, saili ia te ia mo lana faasinomaga tonu. Faapei ona finagalo o le Atua mo Lona nuu ina ia faaolaina, e faapea foi Lona finagalo mo i tatou uma ma si o tatou atunuu pele o Samoa. Fa mai upu o lo o tusia i le tagavai a si o tatou atunuu. Ia faavae i le Atua Samoa. Ia faavae i le Atua Samoa. Ae fai mai le igoa o le faigamalo ua tulai mai nei e taitai iā Samoa. Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Faatuatua. Faavae i le Atua. O ni faaupuga o lo o atagia mai ai se Malo, se atunuu, se faigamalo e faamuamua lo latou Atua. Afai sa tutupu ni faaletonu ona ua sese la tatou faamuamua, tutupu ni puapuaga ma ni faigata ona ua tuu le Atua e faavae ai Samoa ae fai o tatou loto, ia, e le o tuai. E le o tuai o lo o maua pea le avanoa e toe faasaosao ai ma toe faatonutonu i ni mea ua masofasofa ma faaletonu ona o le tagata ma lona poto ua maoae. Ua tuu le faasinomaga tonu a le Atua, ae ua fai lava lona poto ma lona silafia. Talofa e! Lea ua faamanatu mai mo i tatou Samoa. E le manuia lava se nuu, se Malo, se atunuu e taumamao ma ola le matatau i le Atua, le lē usiusitai ma le lē faalogo i le tausia ma le faia o Lona finagalo. E malaia, e faatoilaloina, e faaumatia ma faalumaina. Ia aoaoina i tatou mai mea na tutupu muamua i le tuanai, auā le lumanai manuia mo Samoa. A o le taua lea o le feau ma le faamalosiau mo lo tatou atunuu atoa. Samoa e, ia moni ma faamaoni lo tatou olaina o le faavae i le Atua Samoa, ma le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, ia aua na o upu, a ia moni ma faamaoni i o tatou loto, lo tatou faavae ma lo tatou Atua. Amuia se atunuu e ola ma soifua matatau i le Atua. Amuia oe Samoa, pe afai o e faamaoni i lou Atua. Fai mai le matua, Afai e faamaulalo lou nuu e, ua taua ai lou igoa, ma latou tatalo, ma sailiili ia te au, ma liliu ese i o latou ala leaga, ona ou faalogo ai lea mai le lagi, ma faamagalo ia latou agasala, ma faaolaina i lo latou nuu. Tau ina ia alofa mai lo tatou Atua, ma laveaina si o tatou atunuu mai le tele o le soifua maumau ona o faamai ogaoga ua oo mai. Tatou tulivae i ona luma, tatalo ma faatoese i mea ua tatou leaga ai, salamo ma liliu ese. Foi i le Atua Samoa. Foi i le Atua lou faavae papa e te manuia ai ma saogalemu ai. E faamaoni le Alii i ana folafolaga. E laveaina lava i tatou ma si o tatou atunuu pe afai tatou te faamaoni ma ola matatau ia te Ia. Aua le mapu i le tatalo, tatalo pea ma tuu i le Atua ina ia alofa ma fesoasoani mai iā Samoa. A o i ai i nei taimi o faigata ona o faamai ogaoga ua oo mai i ona laufanua. Ma ia tumau i le Atua laveai, le Atua o le lagi ma le lalolagi, le Atua o Samoa, Lona lava viiga, o le mamalu ma le pule aoao uma lava, nei ma aso uma e oo i le faavavau, faavavau lava. Amene. Tatou pepese i le Atua i le pese ua saunia. Let us. a tatou talosaga, tatalo le faafetai, faatoesega, tuuina atu o tatou manao i lo tatou Atua, se i o tatou ifo ma tatalo i le Atua. Le Atua mamana e lo matou Tupu Silisili, o lau Afio e ou le mana ma le malosi uma lava. O le pule aoao i lugā atoa ma lalo nei. Ua matou faafetaia lau Afio, Aua o lo o manuia le lautele o si o matou atunuu o Samoa nei, mai lava i ona taitai faale-Malo, taitai faale-Ekalesia, seia oo lava i ona tagata lautele. Faafetai i lou alofa ma lou agalelei i le malutia pea o Samoa atoa, e ui lava i faamai ogaoga, o faigata ma mafatiaga o lo o feagai ai ma lou atunuu, ae faafetaia pea lau Afio, aua o lo o maua pea le toafimalie, maua le mafanafana ma le loto tetele i lou fesoasoani mai. Faafetai ona ua faaiuina foi ma le manuia feau ma galuega sa feagai ai ma lou atunuu, i lenei foi aso. Faafetai le soifua ma le ola, faafetai i au faamanuiaga e tele ua e faatamaoaigaina ai lo matou ola i la le tino nei. Faafetai ona o au Afioga Paia o lo o faamanatu mai pea ia te i matou lou finagalo, aemaise o mea e ao ona matou faia ma savavali ai, o mea lelei, o mea e taunuu i le manuia, a o upu foi o le ola matou te ola ai. Faafetai ona o lou Agaga Paia o lo matou fesoasoani sili, o lo o faalototele, faamafanafana ma tautoalua i lo matou vaivai. Le Agaga o lo o aumaia le mautinoa i o matou loto, aemaise o taimi e fesouaina ai lo matou ola i faigata, puapuaga, aemaise o faamai ua oo mai. Silisili la matou faafetai ona o le taulaga tuutasi, le faaolataga na saunia e lau Afio e ala iā Iesu Keriso, o lou Alo pele e toatasi, a o lo matou Alii ma le Faaola, i Lona maliu ma Lona toe soifua manumalo mai le oti ma le tuugamau, o le faaolataga mo i matou uma ma lenei lalolagi atoa. Ia tumau pea i lau Afio lou lava viiga, nei ma aso uma seia oo i le faavavau. Le Atua amio tonu e, o mata lava o maasiasi o matou tagata, ona o matou uiga ma amioga e faigata pea i lau silafaga paia. Matou uiga ma amioga faaalia, ua le atagia ai lava le mamalu ma le silisili ese o lau Afio. O lo matou le faamaoni, O le augatata pea e usitaia lou finagalo. Alofa lo matou Atua, ma faamagalo i lou atunuu atoa. O lo matou taumamao ma lau afio, o le faia pea o matou loto ae tuu lou finagalo. Alofa le Alii e le Atua, ma faamamaina i matou. Avea le toto paia o Iesu Keriso, O lou Alo pele a o lo matou Alii ma le Faaola, Lona lava toto taua na faamaligiina, e mamā ma magalo ai a matou agasala ma o matou faaletonu uma. Ia aoao mai pea lou lava Agaga mo i matou le Alii e, ina ia o matou lagona pea le sala momoni, fulitua i le leaga, a ia loto atu i lau afio, e manuia ai lou atunuu atoa. Le Atua faafofoga tatalo e, o lau afio lava e malie ai o matou manao i mea lelei uma lava. Ua matou tatalo mo Samoa atoa ma nai ona tagata. Ia i ai lou alofa ma lou agalelei, o au faamanuiaga i ona taitai faale-Malo, taitai faale-Ekalesia, nuu ma afioaga taitasi. Ia faamanuia e pulega alii ma faipule, ia maua pea le nofo filemu ma le nofo fealofani o ou tagata. O le i ai foi o lou atunuu i taimi faigata ona o faamai pepesi ma le ogaoga ua oo mai, ia i ai lou alofa ma lou agalelei. Ia maua pea le loto tetele ma le onosai, ma ia faamanaina e lau afio togafitiga alii ma tamaitai fomai e auala mai ai lou mana faamalolo. Faalototele ma faamafanafana i e ua mafatia ona o le soifua ma le ola o e pele ua fano nai aiga loto faavauvau, ia faamafanafana lou agaga. Ia agalelei foi lo matou Atua ma malutia Samoa atoa mai matagi ma ni afā malolosi o lo o foufou mai i lou atunuu, ia maua pea le saogalemu. Manuia foi faigamalologa a lou atunuu atoa i se taimi mulimuli ane. Maua se moe filemu, a o se faasiligamalosi aua feau ma galuega o le aso fou o muamua pe a tusa ai ma lou finagalo. Ia faamamalu lava ou aao agalelei e malutia ai lou atunuu atoa, aemaise o nai ona tagata. Ua matou tatalo ia lo matou Atua, faatasi ai ma tatalo lilo i totonu o le loto o le tagata lava ia, Ua matou ofoina atu uma i lau afio, ia faia pea i ai lou lava finagalo, ae aua lava o matou loto. O la matou tatalo lea, e ala atu i le Suafa o Iesu Keriso lo matou Alii ma le Faaola. A o le manuia ma le filemu tele o lau afio le Atua le Tama, le alofa silisili ese o Iesu Keriso lo matou Alii ma le Faaola, i le ma le mafutaga le mavae ma lau lava afio Agaga Paia ai, ia tumau mai lea i luga o Samoa nei ma luga o lau fanau Kerisiano uma i le lalolagi atoa, nei ma aso uma e oo i le faavavau, faavavau lava. Amene. Ua 8 minute lea ua tea nei le afa le 6 i le tautua lenei a le EFKS TV le maimoa mai o le tatou atunuu. Ia, ua malama i ulugalu ma ua manino i le faafofoga mau a Samoa, ia, le taualaga a le talalelei e pei ona tapena i ai lo tatou tofi, ia, le susuga faa, i le faafeagaiga taulagi, ia, le EFKS i Malie. A. Ia, susuga ia Ereni Berenice Stanley, malo faafetai mo le le gata i talosaga, ia a o le feau taumolimoli foi o lenei afiafi, e mafai ona faasaoina lo tatou atunuu. Ia, o le feau lava o lenei afiafi o le feau apoapoai. Ia. E mafai ona tatou aoaoina mai mea sa tutupu muamua. Ia. Ah. Ia. Taua tele le faamanatu o le tatou tofi. Faamalo atu ai le susuga i le faafeagaiga taulagi ia mo le tapenaga faaleagaga. Ia, ae faamalo foi i le tatou au saafi. Io. Ia latou alofaaga femolitai mai. Ia se mau ona o le tatou taimi, se i tuu atu muamua mo le tatou faaaliga. Se i maimoa le tatou atunuu nai faaaliga taua ia, ia ona toe foi mai lea, tolaulauina nisi o alofaaga ua taunuu mai i le tatou polokalama o le Sulu o Lama i lenei afiafi ma le agaga faaaloalo. Usi maia le maimoa i le tatou faaaliga lea ua taunuu mai. Faasilasilaga taua ma le Matagaluega o Soifua Maloloina. Totogiina o le Koviti-19 mo Upolu, aso Lua 19 Aperila i le aso Lua 2 o Me 2022. E ia te au le ava tele e faailoa atu ai i le mamalu o le tatou atunuu le faagasologa o le faatinoina o tui puipui o le Koviti-19 i aso ma nofoaga o le a taua i lalo. O le faatinoina o tui puipui o le a aofia ai tamaiti i le 5 i le 11 tausaga mo le tui puipui muamua ma le lua. Tamaiti i le 12 i le 17 tausaga le matutua mo le tui puipui muamua ma le lua. Tui lona tolu po o le booster, tagata ua atoa le 18 tausaga agai i luga mo na o i latou ua atoa pe ova ma le 3 masina talu ona maea tui puipui uma e lua. O le faagasologa o tui puipui o le a faatino i totonu o aoga e pei ona taua i lalo. Aso ma le nofoaga. Aso Lua, 19 o Aperila, Samoa Adventist Primary School, St Mary's Primary School Savalalo, Vailoa Faleata Primary School, Vaigaga Primary School, Vaiusu Primary School, Vaiteleuta Primary School ma Pesega Fou Primary School i Vaitele. Aso Lulu 20 o Aperila, Malie Primary School, Afega Primary School, Tuanai Primary School, Leauvaa Primary School, Levi Primary School, Saleimoa Primary School ma St Joseph Primary School i Leauvaa. Aso Tofi 21 o Aperila, Leulumoega Primary School, Utualii ma Tufulele Primary School, Faleasiu Primary School, Fasitoo-uta Primary School, Moamoa ma Tauoo Primary School, St Joan of Arc of Primary School and Malua Theological College. Aso Faraile 22 Aperila, Nofoalii Primary School, Fasitootai Primary School, Vailuutai Primary School, Faleatiu Primary School, Satapuala Primary School, Satui Malufilufi Primary School, Mulifanua Primary School ma Apolimauta Primary School. Aso Toonai 23 Aperila, Apolimatai, Faleu Manonotai Primary School, Salua Manonotai Primary School, Aso Gafua 25 Aperila, Falelatai Primary School, Salamumu Primary School, Matautulefaga Primary School, Savaialefaga Primary School, Falesiela Primary School, Safaatoatai Primary School, Siufaga Primary School, Pata Primary School, Samatau Primary School ma Manono Uta Primary School. Aso Lua 26 Aperila, Vaovai Primary School, Saleilua Primary School, Siumu Primary School, Mulivai Primary School, Vaiee Primary School, Tafitoala Primary School, Fusi Safata Primary School, Lotofaga Safata Primary School ma Saanapu Primary School. Aso Lulu 27 Aperila, Aufaga Primary School, Lotofaga i Aleipata Primary School, Salani Primary School, Matautu Primary School, Sapoe Primary School, Salesatele Primary School, Sapunaoa Primary School, Satalo Primary School ma Tafatafa Primary School. Aso Tofi 28 Aperila, Saleapaga Primary School, Lalomanu Primary School, Vailoa Aleipata Primary School, Ulutogia Primary School, Satitoa Primary School, Lotopue Primary School, Saleaaumua Primary School, Samusu Primary School, Tiavea Primary School. Aso Faraile 29 o Aperila, St Peter's Primary School i Falefa, Falefa Primary School, Falevao Primary School, Lalomauga Primary School, Sauano Primary School, Uafato Primary School, Mataelefaga Primary School. Aso Gafua 2 o Me, Solosolo Primary School, Salelesi Primary School, Saluafata Primary School, Manunu Primary School, Lufilufi Primary School, Faleapuna Primary School, ma Sauniatu Primary School. O nofoaga faapitoa mo tui puipui o le a taua i lalo. Muamua, Ofisa o Tui Puipui, EPI Building, faafesagai ma Seb Marine Motootua. Lua, Faleaoga Faapitoa Matagaluega o Soifua Maloloina, faafesagai ma le Fale Faamamatoto i Motootua. Tolu, Health Centre i Matagialalua. E fautuaina le mamalu o le atunuu o lo o alaala i afioaga nei faapea ma nisi o aoga e le o taua i le lisi ina ia faaaoga nofoaga e pei ona taua i luga e faatino ai tui puipui fesoasoani e faaitiitia ai le soona pipisi o le faamai pe a tumutumu i se nofoaga e tasi. E tatalo atu le mamalu o le atunuu i aso e faatinoina ai tui puipui ina ia mautinoa e fai uma lua talifofoga ma lou alo. Fai muamua se taumafataga ma ia mautinoa ia lava le vai e inu. Aumai kopi o le pepa whanau po o le tusi folau e faamautinoa ai faamaumauga. Fai ni lavalava e mamā ma lusi e faigofie ona faatino ai le tui ma faamalosia le aumai o lou pepa tui. O le mamalu o le atunuu o lo o gasegase tigaina i le fiva 38 tikeri pe sili atu i le fua vevela pe ua faamaonia ua aafia le Koviti-19, e le tatau ona fai tui puipui seia vagana ua toe malosi atoatoa ma faamaonia e le o toe aafia i le faamai. Faamolemole e faailoa i se tausisoifua pe afai e i ai ni aafiaga tigaina pe afai so o se tui po o ni gasegase. E talosaga atu le Matagaluega ma le agaga maualalo i la outou lagolago masani ina ia tausisia pea puipuiga o le Koviti-19 e pei o le fai o le talifofoga, 2 mita le va ma le isi tagata, fufulu mamā lima ma aloese mai nofoaga tumutumu. Mo nisi faamatalaga faamolemole faafesootai le Matagaluega o le Soifua Maloloina i le laina laina vilifua 800 6440. Ma le faaaloalo lava, sainia le ausa Samau, Tupai Toleafoa Doctor Take Naseri, Faatonu Sili Aoao o le Soifua Maloloina po o le Ofisa Sili o Pulega. Faasilasilaga taua ma le Matagaluega o Soifua Maloloina. Totogiina o le Koviti-19 mo Upolu, aso Lua 19 Aperila i le aso Lua 2 o Me 2022. E ia te au le ava tele e faailoa atu ai i le mamalu o le tatou atunuu le faagasologa o le faatinoina o tui puipui o le Koviti-19 i aso ma nofoaga o le a taua i lalo. O le faatinoina o tui puipui o le a aofia ai tamaiti i le 5 i le 11 tausaga mo le tui puipui muamua ma le lua. Tamaiti i le 12 i le 17 tausaga le matutua mo le tui puipui muamua ma le lua. Tui lona tolu po o le booster, tagata ua atoa le 18 tausaga agai i luga mo na o i latou ua atoa pe ova ma le 3 masina talu ona maea tui puipui uma e lua. O le faagasologa o tui puipui o le a faatino i totonu o aoga e pei ona taua i lalo. Aso ma le nofoaga. Aso Lua, 19 o Aperila, Samoa Adventist Primary School, St Mary's Primary School Savalalo, Vailoa Faleata Primary School, Vaigaga Primary School, Vaiusu Primary School, Vaiteleuta Primary School ma Pesega Fou Primary School i Vaitele. Aso Lulu 20 o Aperila, Malie Primary School, Afega Primary School, Tuanai Primary School, Leauvaa Primary School, Levi Primary School, Saleimoa Primary School ma St Joseph Primary School i Leauvaa. Aso Tofi 21 o Aperila, Leulumoega Primary School, Utualii ma Tufulele Primary School, Faleasiu Primary School, Fasitoo-uta Primary School, Moamoa ma Tauoo Primary School, St Joan of Arc of Primary School and Malua Theological College. Aso Faraile 22 Aperila, Nofoalii Primary School, Fasitootai Primary School, Vailuutai Primary School, Faleatiu Primary School, Satapuala Primary School, Satuimalufilufi Primary School, Mulufanua Primary School ma Apolima-uta Primary School. Aso Toonai 23 Aperila, Apolimatai, Faleu Manonotai Primary School, Salua Manonotai Primary School. Aso Gafua 25 Aperila, Falelatai Primary School, Salamumu Primary School, Matautu Lefaga Primary School, Savaia Lefaga Primary School, Faleaseela Primary School, Safaatoatai Primary School, Siufaga Primary School, Pata Primary School, Samatau Primary School ma Manono Uta Primary School. Aso Lua 26 Aperila, Vaovai Primary School, Saleilua Primary School, Siumu Primary School, Mulivai Primary School, Vaiee Primary School, Tafitoala Primary School, Fusi Safata Primary School, Lotofaga Safata Primary School ma Saanapu Primary School. Aso Lulu 27 Aperila, Aufaga Primary School, Lotofaga i Aleipata Primary School, Salani Primary School, Matautu Primary School, Sapoe Primary School, Salesatele Primary School, Sapunaoa Primary School, Satalo Primary School ma Tafatafa Primary School. Aso Tofi 28 Aperila, Saleapaga Primary School, Lalomanu Primary School, Vailoa Aleipata Primary School, Ulutogia Primary School, Satitoa Primary School, Lotopue Primary School, Saleaaumua Primary School, Samusu Primary School, Tiavea Primary School. Aso Faraile 29 Aperila, St Peter's Primary School i Falefa, Falefa Primary School, Falevao Primary School, Lalomauga Primary School, Sauano Primary School, Uafato Primary School, Mataelefaga Primary School. Aso Gafua 2 o Me, Solosolo Primary School, Salelesi Primary School, Saluafata Primary School, Manunu Primary School, Lufilufi Primary School, Faleapuna Primary School, ma Sauniatu Primary School. O nofoaga faapitoa mo tui puipui o le a taua i lalo. Muamua, Ofisa o Tui Puipui, EPI Building, faafesagai ma Seb Marine Motootua. Lua, Faleaoga Faapitoa Matagaluega o Soifua Maloloina, faafesagai ma le Fale Faamamatoto i Motootua. Tolu, Health Centre i Matagialalua. E fautuaina le mamalu o le atunuu o lo o alaala i afioaga nei faapea ma nisi o aoga e le o taua i le lisi ina ia faaaoga nofoaga e pei ona taua i luga e faatino ai tui puipui fesoasoani e faaitiitia ai le soona pipisi o le faamai pe a tumutumu i se nofoaga e tasi. E tatalo atu le mamalu o le atunuu i aso e faatinoina ai tui puipui ina ia mautinoa e fai uma lua talifofoga ma lou alo. Fai muamua se taumafataga ma ia mautinoa ia lava le vai e inu. Aumai kopi o le pepa whanau po o le tusi folau e faamautinoa ai faamaumauga. Fai ni lavalava e mamā ma lusi e faigofie ona faatino ai le tui ma faamalosia le aumai o lou pepa tui. O le mamalu o le atunuu o lo o gasegase tigaina i le fiva 38 tikeri pe sili atu i le fua vevela pe ua faamaonia ua aafia le Koviti-19, e le tatau ona fai tui puipui seia vagana ua toe malosi atoatoa ma faamaonia e le o toe aafia i le faamai. Faamolemole e faailoa i se tausisoifua pe afai e i ai ni aafiaga tigaina pe a fai so o se tui po o ni gasegase. E talosaga atu le Matagaluega ma le agaga maualalo i la outou lagolago masani ina ia tausisia pea puipuiga o le Koviti-19 e pei o le fai o le talifofoga, 2 mita le va ma le isi tagata, fufulu mamā lima ma aloese mai nofoaga tumutumu. Mo nisi faamatalaga faamolemole faafesootai le Matagaluega o le Soifua Maloloina i le laina laina vilifua 800 6440. Ma le faaaloalo lava, sainia le ausa Samau, Tupai Toleafoa Doctor Take Naseri, Faatonu Sili Aoao o le Soifua Maloloina po o le Ofisa Sili o Pulega. Toe 8 minute na talo le itula e 7, faafofoga lo tatou atunuu i le taulogologo mai o Matagaluega o le Soifua Maloloina. E lelei le tatou tui puipui e pei ona faagasolo i tua i afioaga ma alaalafaga, ia ma le faamoemoe tatou te felagolagomai ina ia tau i manu lo tatou faamoemoega. A. Ina ia alofaaga se mau lea e pei ona matau atu i nisi o tatou saafi, faamalulu atu i le paia maualuga o le tatou atunuu, Toatele le tatou paaga o lo o i luga o latou alofaaga femolitai mai, ia ona o le tatou taimi faatulagaina. Ia lea e faamalulu atu ai, ia, e i ai le tatou alofaaga e pei o le alofaaga lea mai ai o Kapeta Vaigafa. Faamanuiaga o le Aso Soifua o si ona alo, ia, o le tulaga e pei ona i ai, ia, ona o le tatou taimi ua lalata le tatou taimi o le tatou Samoa Taulogologo, ia, aemaise ia le tatou nisi o tatou polokalame faagasolo i luga o le tatou alata. Ia ua tolaulau nei le tatou au saafi lea na tuu mai a latou alofaaga, ia e uma lava le taimi e le i uma. Ae pei o le alofaaga lea o Iokapeta Vaigafa mo le atoaga o le 6 tausaga o si ana tama ia Amia Williams. Faalofa atu foi i le tuafafine ia Tina ma le aiga, ia, ia Pela ma le aiga, ia i ina i foi lea i Nelson, o lo o mafuta mai Niu Sila, ia, ae ona o le tatou taimi lea ua vaavaai atu, ia, ua maea foi le tatou taimi faatulagaina. Ia, ona ua oo mai foi le taimi e faatulagaina ona o nisi o tatou polokalame, ia, ae momoli atu le agaga faafetai tele i lagolago i le tatou polokalame, ia, e pei ona i ai le Matagaluega o Pisinisi, Alamanuia ma Leipa, ia faapea le kamupani lea le SOS. Ia, se taimi faaopoopo mai ma le tatou Lea ua i ai. Ia, ma le Papa's Koko Samoa, ia, faafetai tele i le tou lagolago, ia, lea e mafai ai ona maimoa mai isi o tatou atunuu i le aveina atu o le tatou polokalame lea o le sulu aulama. Ia, ia manuteleina lenei afiafi ma nisi foi o fuafuaga o totoe, ia, ma le oo atu i le taimi o tatou faigamalologa, tatou toe feiloai foi i le aso a taeao i le taimi lava faapenei. Ta le 7 e maimoa le Samoa taulogologo. 7:30 e maimoa le tatou polokalame masani o le vaili le ato ponapona. Aua ne i e misia faasoa se tasi o tamalii i luga o le tatou polokalame lea i le 7:30. Ia, ae mo le taimi nei, o le a e fanua loma vaa ia ma le susuga i le Feagaiga Semau. O le a foi se faafofoga mai Samoa, ua sala le gagana, ia pe ua paopapa i le faafofoga maua, ia malu ave i fale le paia o le aufaigaluega ma le maimoaga a lo tatou atunuu. A o le naunautaiga lava, ia tautua ma auauna aua le tatou televise, ia aua lau faafofoga mai. Ae tatou toe feiloai i le aso taeao, le itula e 4 i le afiafi. Ia manuia lava faasausauga o lo o feagai i lenei afiafi, ia ma le maimoaga i nisi o tatou polokalame o lo o faagasolo i luga o le tatou alata. Mo le taimi nei, tofa ia soifua.